สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A ciˉ laˬ leh lawˬ le, laˬ leh kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ hehˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ bon te leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ share le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ share naˉ, shehˆ g'aˇ k'o shehˆ share le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ luˇ piˇ le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ, gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chehˇ g'a awˬ lawn le Facebook paˇ awˬ, aˉ meh haˉ k'o e maˇ chehˇ tcuh laˇ k'oˆ ma, maˇ te naˍ maˇ suhˍ. Teꞈ puiˉ jaˇ le Facebook kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ YouTube hpawˇ kaꞈ, oˇ teˇ hkui teˇ hpaw piˇ a kaꞈ 126 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ ve, laˬ awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ feu taˆ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. FFG kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma na tehˉ le, na tehˉ จันดี ซาร่า le, Polly Mini One kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ, Facebook paˇ awˬ teˇ hkui nyi nyi shaˍ le, hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ le, teˇ pui nyi nyi shaˍ. Hk'aˬ hk'e leh, ca maˇ mawˬ heˆ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e leh k'oˆ ve chaw le, hpeuˆ maˇ mawˬ heˆ ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, taˇ luˇ piˇ naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ awˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le nyi nyi shaˍ. YouTube paˇ awˬ ve tuˉ k'o, gaˬ la maˇ awˬ mehˍ le, YouTube paˇ awˬ chi teˇ hkui 190 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. YouTube paˇ awˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ g'a chehˇ laˇ k'o le, teˇ hpaˍ law k'o, maˇ mawˬ ve k'oˆ ma le. Maˇ mawˬ ceˇ teˇ hpaˍ law k'o le, hk'aˬ hk'e awˬ leh ceˇ teˇ hpaˍ law k'o naˉ, maˇ mawˬ ve, tawˇ maˇ paoˇ ve laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve caˇ mawˬ kaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ k'o, teˇ haˉ teˇ haˉ ehˍ le tawˆ chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ca maˇ mawˬ ve, awˬ lawn k'o Facebook chi kaꞈ le, nyi mawˬ ve mehˆ suhˍ yuˬ faˉ puiˉ law k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ hui le, กดติดตาม hk'a dehꞈ g'a te aꞈ mehˍ le, กดติดตาม te aꞈ laˇ ve law k'o, maˇ mehˍ naˉ le, ไลฟ์สด te laˇ k'o nawˬ hui geh awˬ gaˬ la ve naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, กดติดตาม te aꞈ laˇ ve law k'o lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui geh awˬ taˆ la ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Laˇ hu po Laˇ hu coˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ hu yaˇ chaw Laˇ hu yaˇ le awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o, a shu neˉ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ le. Le awˬ lawn k'o, shu chaw ca na la kaꞈ na maˇ g'a. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ Laˇ hu hkawˇ yaw ve le, shu na maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Laˇ hu awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Chi Laˇ hu po Laˇ hu te chehˇ ve le awˬ lawn k'o shu chaw neˉ hui Laˇ hu hkawˇ maˇ na g'a mehˍ le. Neˉ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu na ve maˇ heˆ ve law k'o, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Laiˉ maˇ daꞈ leh nyi maˇ g'a law mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ neˬ laiˉ kaꞈ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le laiˉ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve kaꞈ, sa taˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˆ cuꞈ veu laˇ leh awˬ, teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ heˆ teˇ yanˇ yanˇ feu taˆ laˇ mehˍ. Gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, gaˬ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh feu taˆ laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook hpawˇ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ le k'oˆ k'o, 503 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve kaꞈ taˍ laˇ-oˬ law. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o le, iˉ kaˆ maˇ htuˬ ve htaꞈ pa taw le caˬ suhˉ awˬ g'a caˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ htuˬ leh caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi mehˆ le, yaꞈ nyi mehˆ le awˬ le, mehˆ le awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˬ, mehˆ le hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, sa taˇ awˬ tcuhˉ cehˬ ve feu laˇ ve sai sai kaꞈ a liˉ cha k'oˆ leh le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o po htoˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw naˆ fiˉ naˆ hoꞈ, mvuhˇ tiˉ poꞈ kaꞈ ba ba, mvuhˇ tawˍ kaꞈ toˬ toˬ g'awˬ te le hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ te leh suhˍ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'e te leh mvuhˇ yeˬ g'awˬ la ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'awˬ la leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˇ ve k'oˆ kaꞈ caweh maˇ heˆ. Hk'e k'awꞈ te leh, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ suhˍ k'oˍ peuˬ aˉ leh kaꞈ le kanˉ te kuiˬ k'awꞈ gaˬ leh, teˇ hkui tiˉ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ a laˇ ve poˬ htoˇ k'awꞈ haw ve k'oˆ kaꞈ caweh maˇ heˆ le. Mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ a laˇ ve teˇ hkui tiˉ kaꞈ hk'e te leh, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ hkui k'oˆ e mvuhˇ naˆ mawˬ le, teˇ hkui k'oˆ e mvuhˇ cha lehˬ mawˬ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le awˬ yanˇ nyiˇ yanˇ shehˆ yanˇ teˇ geh hawehꞈ daꞈ chehˇ ve naˉ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ pa taw, leuˉ leh kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ ve, iˉ kaˆ g'a laˬ laˇ k'o kawˆ jaˇ law k'oˆ ma, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi le kawˆ jaˇ law mehˍ. G'a laˬ laˇ k'o jaˇ jaˇ leh naˉ le, chaw kaꞈ a mawˬ jawꞈ ceˇ, paw la kuiˉ la kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le. A loˬ, paw la kuiˉ la ve uˉ k'oˍ kaꞈ pawˇ hpfuhˇ ceˇ, chi hk'aw hk'e le, iˉ kaˆ hk'e taw taw uiˍ ve miˬ hk'e taw taw paˆ ve a hpfuhˇ a mawˬ jawꞈ ceˇ. Le maˇ mawˬ jaw maˇ hpfuhˇ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a hpfuhˇ g'a mawˬ peuˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ miˬ leh awˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le neˇ hui kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le laꞈ tcuh laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ le mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ ceuˬ k'o maˬ hpaˍ yaˇ awˬ mehˍ. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยพะเยา awˬ hk'aw le iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la laˇ ve ceˇ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e taw taw kaꞈ uiˍ law le teˇ hkui teˇ kaꞈ po htoˇ teˇ hkui teˇ laˬ laˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ g'awˆ maˇ taˇ ceˇ. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ hkuˆ ve kaˇ maˇ k'oˆ le, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ deh hpuˇ a ve a laˬ hk'e 200 hkeh hpaˆ ceˇ iˉ kaˆ lonˉ baˬ e ve naˉ po htoˇ le jaˇ jaˇ law mehˍ. A lo lo hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ chi g'a laˬ laˇ k'o vaiˇ jaˇ leh kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ te cawˇ ve naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ le mvuhˇ yeˬ chi g'a laˬ laˇ k'o jaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le ngaˬ sa taˇ kaꞈ tcuhˉ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heˆ leh naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ te k'o le tawˇ e yuˬ a cawˇ, sa taˇ e yuˬ taˆ a cawˇ le. Laiˉ yaꞈ ngaˬ tiˉ te leh le teˇ g'aˇ tiˉ. Chi beuꞈ chaw shu รายการ caꞈ ve kaꞈ, tawˇ paˉ paˍ ceh tiˉ te ve mehˍ. Oˇ htaˇ law k'o, tawˇ paˉ paˍ k'o tawˇ ceh paˉ ve k'oˆ ma le. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chaw ช่างเทคนิค le, yawˇ hui hk'a peu-eˬ nyi laˇ ve. Hk'e k'o chi beuꞈ chaw oˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Tawˇ paˉ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ teˇ ceuˬ le le g'a te puiˉ ve naˉ, maˇ te puiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ ceuˬ le le g'a te puiˉ ve, chi beuꞈ awˬ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Tawˇ ceh yaw puiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ เทคโนโลยี kaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ le. Maˇ te puiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, g'a te puiˉ ve. Chaw yaˇ chaw maˇ puiˉ kaꞈ le, ca hiˇ ca te jawˬ law k'o puiˉ la puiˉ a law le. Nyi haˉ nyi ma hiˇ yuˬ gaˇ ve nyi ma yehˬ miˉ hpaw ve law k'o le, chaw yaˇ chaw cuˇ yiˍ ca ve chaw awˬ lehˬ maˇ cawˬ ceˇ le. A shaꞈ kehˉ ve maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma cuˇ yiˍ ca ve chi le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hiˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve law k'o, a shaꞈ hk'aˬ ma gaˬ kaꞈ le hiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve lehˬ, leh ve maˇ cawˬ ceˇ le cuˇ yiˍ ca ve. OK, mawˬ daꞈ laˇ. Mawˬ daꞈ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˬ daꞈ leh, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A lo, yaꞈ nyi ha lehˬ tuˬ cawˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Saˍtanˍ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Saˍtanˍ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ บัตรคนพิการ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve Saˍtanˍ cawˬ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve Saˍtanˍ nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ve law k'o ha lehˬ ve mehˍ le. Ha lehˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve law k'o ha lehˬ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ awˇ nyi, 19 nyi htaˇ le, suhˉ peuˬ awˇ nyi cawˇ ve yoˬ le, 19 nyi htaˇ law k'o nuˇ awˬ แม่อาย hpawˇ naˉ, แม่อาย hpawˇ ผาใต้ le, ผาใต้ hk'aˆ k'oˆ ve ceˇ moˍ 10 nyi, nawˬ hui kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a tcuhˉ shaw hpoˆ g'a-oˬ, hpu kaꞈ a tcuhˉ shaw g'a-oˬ le. Aˬ teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpu taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ keu taˇ laˇ ve le. Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ g'uˇ suhˍ le ca nyi mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui hpu taˇ ve le awˬ meh cawˬ maˇ cawˬ ve naˉ le hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve teˇ hpaˍ shiˍ gaˇ ve law k'o kaꞈ, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ loꞈ e leh ca nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ, hk'e k'o teˇ hpaˍ chi teˇ hkui kaꞈ taˇ loꞈ la chehˇ heꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve htaꞈ ga piˇ gaˇ ve law k'o naˉ le, chi teˇ hkui หมายเลขบัญชี พร้อมเพย์ mehˍ le, 089 le, 2656972 le, สมเด็จ พรนิมิตสกุล awˬ meh oˇ hk'e tawˆ la ve yoˬ le. Nawˬ hui keu piˇ a ve law k'o naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpu baꞈ oˇ laˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o สลิป kaꞈ a tcuhˉ k'awꞈ feu a laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ caˇ laˇ g'a te cawˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o chi teˇ hkui taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le หมายเลข พร้อมเพย์ le, พร้อมเพย์ naˍ baꞈ mehˆ co ngaˬ oˉ k'oˍ hk'aw nyiˉ lehˬ tehꞈ laˇ ve cawˇ ve yoˬ mehˍ. Taˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o awˬ meh kaꞈ a tcuhˉ hto laˇ leh le สลิป teˇ hpaˍ kaꞈ a tcuhˉ feu laˇ mehˍ le awˬ bon te leh. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn diˇ diˇ yoˬ le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn diˇ diˇ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ g'a piˇ dawˇ ve naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ g'a tcuh gaˇ ve naˉ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Nyi ma taˇ luˬ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve, hpu kaꞈ g'aˇ hteꞈ ca chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e yuˬ leh piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpu loˍ jaˇ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ law k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw mawˇ kaꞈ maˇ g'a hawˇ caˇ le. Hk'e te leh, yehˬ hk'aw mawˇ cawˬ ve mawˇ hawˇ tuˬ vuiˬ keu a ve le hpu kaꞈ hk'a cawˇ e peuˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ pui naˉ hk'e k'o, iˉ kaˆ htuꞈ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw, mawˇ vuiˬ teh a ve kaꞈ maˇ leuˉ oˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui mehˍ sehˉ hpawˇ law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ htuꞈ a ve mawˇ nehˆ a ve teˇ hpaˍ naˉ pawˇ pawˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ hawˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi oˇ mehˍ sehˉ le cuˬ mui awˬ hawˇ naˉ le, yehˬ miˉ hpaˍ kuiˬ awˬ hawˇ mehˍ, mehˍ g'uˬ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve k'aˇ ve le mehˆ hk'o g'aꞈ paˍ naˉ le, jiꞈ nehˆ k'ehˉ baˬ ve te ve naˉ, iˉ kaˆ luˉ keu a ve po htoˇ chaw kaꞈ suh keu a law ceˇ. Po htoˇ maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o, a shu teˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi mehˍ sehˉ hpawˇ chaw mehˇ ve law k'o kaꞈ haˆ ca nyi mehˍ le. Chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh law ceˇ k'oˆ ma, mehˍ g'uˬ k'ehˉ baˬ ve te ve chaw le mehˆ hk'o le chaw k'awꞈ k'ehˉ tawˆ la ve naˉ le, mehˍ g'uˬ hk'aw fiˇ a law ceˇ le, mehˍ g'uˬ hk'aw fiˇ a law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ naˉ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a gaˇ pehˍ piˇ a laˇ naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le, taˍ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ ceh tiˉ laˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hkui law k'o hkehˉ chaw kaꞈ cawˬ ve le, teˇ hkui laˬ ceˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ yoˬ le, ngaˬ awˬ lawˉ peuˇ taˍ k'ai chehˇ a piˇ a le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ la ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˉ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi g'a leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ hui g'a na g'a kaˇ leh, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui gu heh gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon naˉ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ kaꞈ laiˉ yaꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, neˇ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ awˬ lawn le, YouTube hpawˇ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn teˇ pawˆ loꞈ la leh nyi la ve law k'o, awˬ bon te leh le กดติดตาม le follow cu lo k'o ehˉ, teˇ g'aˇ teˇ hk'e hiˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ yawˇ la oˬ laˇ le, hk'e te leh hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law k'o Facebook naˉ le, shu aꞈ awˬ chawˇ maˇ te maˇ ve htaꞈ pa taw le, Facebook hk'aw keu ve kaꞈ shu maˇ mawˬ maˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ law k'o le, keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le shu chaw kaꞈ mawˬ leh awˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nuˇ awˬ ceˇ haiˉ hpawˇ neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ miˬ paˆ leh le k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ g'a, mawˇ ca vuiˬ caˇ maˇ g'a le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha Facebook hpawˇ taˆ piˇ leh le laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ shoˍ piˇ a ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le nawˬ mehˍ faˍ lonˉ hpawˇ ve kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a caˇ oˬ tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ ka la ve yoˬ. Le ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to hpu shi maˇ cawˬ kaꞈ le nawˬ hui a, ngaˬ awˬ to hpu shi maˇ cawˬ leh nawˬ hui a ga laˇ maˇ g'a naˉ le awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ ga maˇ g'a la yoˬ. Le hk'e k'o nawˬ hui a ga laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve le G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu teˇ geh ga daꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawˉ peu teˇ law naˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui sa taˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุ depression k'oˆ ve teˇ deˬ chaw le, depression chaw maˇ hehnˇ jaˇ ve naˉ le, hehnˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e laˇ k'o le พายุโซนร้อน k'oˆ ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hk'e k'o 22 taˍ leh 23 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve hk'e le, le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve le chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui gu hehˇ gu faˍ leh mawˇ teˇ hpaˍ gu teh g'a tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ naꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ la heꞈ htaˇ kaꞈ kaˇ ve law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ teˇ hpaˍ gu teh g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le sa taˇ maˇ g'a kaˇ leh chehˇ daꞈ chehˇ jeuˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le chi hk'e te loꞈ la laˇ k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'awˆ g'a veu taˇ ceˇ mehˍ le veuꞈ a ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ cuˬ eˍ ceh le g'a veu k'ai ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le, awˬ lawn lehˬ le naˍ baꞈ te lehˬ ngaˬ hui awˬ to maˇ g'a suh tuˬ haˆ g'a hpaw ve naˉ le awˬ to awˉ lawˉ haˆ yuˬ hpawꞈ mehˍ le iˉ kaˆ laˬ ve miˬ paˆ laˇ k'o kaꞈ, neˉ hui awˬ to awˉ lawˉ haˆ hpawꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chaw maˇ suh ve law k'o neˉ hui k'awꞈ g'aꞈ ca g'a-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ le, ngaˬ hui hpu shi sehˉ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ a shaꞈ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui vuiˬ hk'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve maˇ k'oˆ, miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ci la ve, chi hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ maˇ g'awˆ taˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le neˉ hui awˬ to awˉ lawˉ haˆ yuˬ hpawꞈ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ le maˇ hpehꞈ jaw ve maˇ hpfuhˇ jaw ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Chaw chi ma ma miˬ paˆ teꞈ pehˍ ve le nawˬ mehˍ aiˉ hpawꞈ dawˬ lehˉ hpawꞈ nyi a nyi sheˍ le. Yaˇ ehˉ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ le, paw lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le miˬ paˆ teꞈ pehˍ ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ suh ve ceˇ le teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aw mvuh kuiˬ awˬ te lehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi peuˬ a kaꞈ, miˬ paˆ ce a ve miˬguiˬ yawˇ ce a ve nyiˉ awˬ hk'aˇ shawˍ e k'ai ve ceˇ k'oˆ ma chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le ti mi caˬ te a ve kaꞈ, caˬ nyu kaꞈ awˬ uˍ uˍ la oˬ ve ceˇ le iˉ kaˆ g'awˬ lonˉ laˬ leh lonˉ tsuhˇ veu peuˬ leh ti mi tehˇ pfuhˍ awˬ haiˇ kaꞈ maˇ tawˍ ceˇ. Mehꞈ g'uˬ jeꞈ nehˆ pehˆ sehˇ suhˍ haˉ pui suhˍ le awˬ peuˬ taˆ tiˉ hpu aˉ la lawˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ meuꞈ la ve kaꞈ kawˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˬ suhˉ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ awˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ ti mi caˬ te a ve kaꞈ, iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veu peuˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ hk'a maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o le yehˬ k'a hk'aw teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veu peuˬ piˇ leh teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ luˇ ve naˉ le, yawˇ k'oˆ leh le, hawˬ jaˇ e leh hawˬ tuˬ ve mehˆ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ nyi ma naˬ ve naˉ le, hpehꞈ bawˬ ve le hawˬ jaˇ e leh g'awˬ hawˬ leh hawˬ tuˬ mehˆ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ le ha k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ awˬ nyi 19 nyi htaˇ law k'o le, ngaˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le kaˇ teˇ hkeh nyiˇ hkeh g'awˬ leh, kaˇ teˇ hkeh nyiˇ hkeh g'awˬ leh chaw kaꞈ awˇ g'aˇ le, awˇ g'aˇ teˇ geh le, kaˇ nyiˇ hkeh g'awˬ leh mawˇ g'awˬ e leh le nuˇ awˬ meh aiˉ hpawˇ taˆ e tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ le mehˆ g'uiˬ g'a ga suhˆ piˇ a le chaw yaˇ chaw ha lehˬ htaˇ ceh tiˉ teˇ geh ha lehˬ ve maˇ heˆ le. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, le neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e le, le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ taˇ baˬ daꞈ mehˍ le. Hk'a dehꞈ gaˬ daꞈ le neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ gaˬ daꞈ puiˉ a laiˉ moˍ kaꞈ hpu g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ mawˇ g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ leh gaˬ daꞈ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ g'a mawˬ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ lawn k'o kaꞈ le laiˉ moˍ จิตอาสา กู้ภัย maˇ k'oˆ le มูลนิธิ le awˬ bon te taˇ ve naˉ le laiˉ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a gaˬ daꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh le taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ aˉ leh yehˬ mehꞈ g'uˬ le g'a ga suhˆ baˬ ve, mawˇ g'a ga tcuh baˬ piˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ ga piˇ chehˇ mawˬ le. Yaꞈ k'aw g'a ga chiˇ baˬ ve le laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ baˬ laˇ law mehˍ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ feu taˆ la ve htaꞈ le ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Le chi kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui g'a mawˬ ve naˉ le tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve k'oˆ ve naˉ le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ taˆ la taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ nyi g'a taw paoˉ tuˬ yoˬ naˉ le nyi g'a taw paoˉ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ tawˇ teˇ peuˬ yaw piˇ sheˍ le. สวัสดีครับ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ miˇ chi miˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, mawˬ jaˇ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ ve kaꞈ mawˬ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o hk'e chi tcuhˉ kanˉ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ pa laˇ leh kanˉ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ maˇ heˍ te leh hk'e laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o taˇ kaꞈ kanˉ hkeuꞈ a laˇ k'o te maˇ hkiˇ law le. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve le. Law k'o hk'e nyi ma haˍ leh dawˇ nawˇ leh naˉ ne le. Le hk'e k'o le chi kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve chi kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o a tcuhˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le saˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ sa taˇ paoˉ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o chi le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'awꞈ na sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ 20 nyi taˍ leh 23 nyi chi awˬ hk'aw lo naˉ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve naˉ hk'e k'o teˇ hkui kawˆ tuˬ uiˍ ve lehˬ le พายุดีเปรสชัน teˇ diˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ mawˬ laˬ-oˬ law ceˇ. Hk'e k'o chaw paˉ loꞈ la ve law k'o le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Le hk'e k'o gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve chaw paˉ oˇ paˉ-oˬ ve sa taˇ kaꞈ a tcuhˉ nyi a nyi shaˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ awˬ hawˉ teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ leh awˬ le kuˇ hteꞈ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Hk'e te leh hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw meuˆ loꞈ la leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ 2 meˆ taˍ leh 4 meˆ hk'a gaˬ taˆ ve ceˇ. Ve le. Hk'e k'o teˇ yanˇ le kawˆ tuˬ uiˍ ve naˉ พายุดีเปรสชัน le hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ดีเปรสชัน chi kaꞈ le hpehꞈ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ hehˇ taˆ la ve law ceˇ k'o maˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon-a. พายุโซนร้อน k'oˆ lo le พายุโซนร้อน htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ ve le. Teˇ pawˆ พายุโซนร้อน k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve, ดีเปรสชัน chaw maˇ hehnˇ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hehˇ a laˇ k'o โซนร้อน k'ai ve, k'awꞈ hehˇ jaˇ leuˉ jaˇ k'ai laˇ k'o พายุไต้ฝุ่น chi k'o jaˇ jaˇ ve le. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ cawˬ ve le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi kaꞈ. Hk'e k'o 19 nyi te leh 20 nyi ve awˬ yanˇ chaw le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Vietnam te laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˇ awˬ k'awˇ tcuh te leh awˬ na teˇ taw te laˇ k'o ngaˬ hui jehˬ loꞈ la mehˍ le. Hk'e k'o le awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve naˉ le 20 nyi taˍ leh 21 nyi hk'a gaˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo mvuhˇ yeˬ le behˬ hoˆ taˍ ve hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ cawˬ taˍ ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ pawˆ le iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ piˇ a leh, A lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ paoˆ laˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui awˬ pon le a yiˇ uiˍ jaˇ law ceˇ. Hk'a dehꞈ paoˆ laˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi a nyi saˍ naˉ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o le, 60% hk'e behˬ hoˆ a ve law. Hk'e te leh 60% ve chi kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ saˍ caˬ hkaˇ bon a. Eˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw chi awˬ hk'e teˇ ha ve 60% hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve law le. Mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve naˉ hk'e te laiˉ te law k'o hk'a caweh heh ve yoˬ ceˇ. Awˬ te oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ hk'aw kaꞈ le tehꞈ k'oˆ lo teˇ htaˇ le, จังหวัดเชียงใหม่ พะเยา ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh awˬ hk'e เพชรบูรณ์ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve law mehˍ le. K'o, จังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ la peuˬ ve awˬ te hpawˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a leh gu heh hk'a leh faˍ taˍ le. Teˇ ha ve 60% kaꞈ hk'a caweh maˇ ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le เชียงใหม่ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn yoˬ hehˉ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ le teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ awˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ chaw teˇ naꞈ htaˇ 5 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ mvuhˇ tawˍ duiˇ duiˇ te chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ te htaˇ gaˬ leh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e k'o hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e kanˉ kaꞈ hk'aˉ baˬ jaˇ leh shawˉ hk'e te ngaˬ kaꞈ hkiˇ ca sehˉ htawꞈ keu la ve naˉ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ loꞈ la laˇ law k'o, เชียงใหม่ chi ceˇ heh maˇ vuiˇ leh le. เชียงใหม่ leh ceˇ heh, เชียงใหม่ ceˇ heh leh แม่ฮ่องสอน cawˬ dawꞈ daꞈ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ teˇ hkui tiˉ kaꞈ le, mvuhˇ hpaˍ yawˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve law le. Hk'e k'o nyi a nyi saˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le เชียงใหม่ kaꞈ ceˇ le 60% ve, yaꞈ hk'aˇ ceˇ heh leh แม่ฮ่องสอน cawˬ 60% awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ chehˇ a law le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve chi kaꞈ le ภาคอีสาน hpawˇ 70% law le, mvuhˇ hpawˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60% le. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lehˬ 80% cawˬ ve law mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ k'o hk'e ชลบุรี hpawˇ le mvuhˇ hpawˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi awˬ hk'e mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh mvuhˇ nyi loꞈ hpawˇ cawˬ ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'o mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ai mvuhˇ nyi loꞈ k'ai hpehꞈ ve laˇ, 62 ceuˬ yehˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ law k'o 60%, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ law k'o 80% teˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Mvuhˇ hpawˇ k'o lehˬ hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. กรุงเทพ leh awˬ paˇ awˬ hkui chi k'o 70% hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, chi hk'e te a laˇ ve teˇ htaˇ กรุงเทพ teˇ taw law k'o hk'a lehˬ faˍ loꞈ iˉ kaˆ le, iˉ kaˆ yaꞈ e maˇ taˇ ve naˉ, iˉ kaˆ htoꞈ, iˉ kaˆ htoꞈ ve yaꞈ k'o teˇ yanˇ law k'o le laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ heh a laˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ taˆ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ taˆ la ve hk'e k'o hk'e ngaˬ hui กรุงเทพ leh awˬ paˇ hkui chehˇ chi hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ a dawꞈ pa taw le hk'e k'o iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'o, awˬ hawˉ yaꞈ e maˇ gaˬ le, maˇ yaꞈ e gaˬ law k'o lehˬ, yaꞈ k'aw hk'o iˉ kaˆ teu ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ naˉ le yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le 23 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ law mehˍ le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ ve saˍ caˬ hkaˇ bon, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ peh jaˇ k'oˆ laˇ ve teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ le, 8 ha pa leh 9 ha pa htaˇ peh jaˇ k'oˆ laˇ ve, teˇ naꞈ htaˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ k'o mvuhˇ yeˬ meuˇ a maˇ laˬ ve, 4 ha pa, 5 ha pa 6 ha pa htaˇ hk'a dehꞈ maˇ laˬ hk'aw jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ cawˬ, guˇ chuˇ guˇ hkehˆ hpehꞈ ngawˬ ngawˬ k'e k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le nyiˇ yaꞈ hpehꞈ ve ceˇ, ปรากฏการณ์เอลนีโญ le, เอลนีญา le. Hk'e k'o haw tsuhˆ haw moˍ ve kaꞈ hpehꞈ leh mvuhˇ yeˬ g'a k'awꞈ laˬ k'o laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ hkui hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ chi mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi oˇ 10 ha pa, 11 ha pa peuˬ la hpawˇ taˍ loꞈ e ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ 11 ha pa peuˬ hpawˇ hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ le cawˬ mawˇ a heˆ law mehˍ le. Chi le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o le hk'aˬ ma cawˬ le ceˇ. Shawˉ pawˍ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve law k'o, 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ le shawˉ awˬ suhˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ naˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ le teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o le yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon, teˇ hkui tiˉ ve ceˇ k'oˆ ma le mvuhˇ hti la paˇ awˬ le, po htoˇ mvuhˇ awˬ hpaˍ yaˇ awˬ meh teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ piˇ le ngaˬ awˬ ha maˇ tawˆ kaꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon tawˆ yaꞈ piˇ le. Teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ caˬ hkaˇ bon, a laˬ hk'e mvuhˇ hti la paˇ awˬ 2 naˍ riˍ 3 naˍ riˍ te leh 6 naˍ riˍ mehˆ mawˬ laˇ leh po htoˇ iˉ kaˆ meh loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ ceˇ mehˍ loꞈ la laˇ leh teˇ hkui teˇ chaw hpaw kaꞈ maˇ taˇ-o ve naˉ awˬ lawn k'o, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ maˇ faˍ ve naˉ le, maˇ faˍ ve htaꞈ pa le, maˇ kaꞈ maˇ g'a faˍ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ deh-a ve saˍ caˬ hkaˇ bon. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Teˇ pawˆ teˇ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu-a paˍ kaꞈ cawˬ, iˉ kaˆ lonˉ chi chehˇ kaꞈ cawˬ mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ shawˉ chi iˉ kaˆ hk'a cawˇ hehˇ-a law mehˍ, hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ ceˇ. Yawˇ laˬ maˇ jaˇ leh le, chi teˇ hkui cawˬ iˉ kaˆ k'o iˉ kaˆ ceh tiˉ laˬ mehˆ leh k'oˆ ve. Awˬ peuˬ taˆ kaꞈ laˇ, mehˆ g'uˬ kaꞈ le, mehˆ g'uˬ kaꞈ ci la ve hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi chi hk'e k'ai law mehˍ le, iˉ kaˆ ceh tiˉ maˍ law teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ ceh tiˉ laˬ k'o ngaˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ te kawˆ tuˬ loꞈ-e dawˇ ve le, iˉ kaˆ puiˉ-a chaw teˇ hpaˍ k'o. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi oˇ hk'e maˇ heˆ. Iˉ kaˆ dawˇ kaꞈ hehˇ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pawˇ ve, chi pa taw leh iˉ kaˆ puiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ laˬ hk'e 200 hkeh hpaˆ ceˇ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยพะเยา chaw le hawˬ hpaˇ oˇ kaꞈ cawˬ law k'oˆ ma saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh, oˇ awˬ hawˉ ve teˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ ve chaw po htoˇ iˉ kaˆ loꞈ la leh loꞈ-e peuˬ ve ceˇ. Tawˆ e gaˬ taˇ-oˬ hpaw leh cuˇ yiˍ hk'oˆ hpaw taˆ e peuˬ law. Hk'e te leh yaˇ ehˉ tuˉ k'o 10 g'aˇ kaꞈ maˇ suh maˇ naˍ naˉ le, yaˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ loꞈ e peuˬ ve. Hk'e te leh aˉ poꞈ veuꞈ k'a le iˉ kaˆ hk'aw teˇ keu peuˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le, aˉ poꞈ ehˉ maˇ k'oˆ haˍ htawꞈ k'ai nehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ e ve naˉ. Hk'e te leh g'a ga taˇ laˇ k'oˆ leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยพะเยา hpawˇ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ chehˇ ve. มหาลัยพะเยา chi awˬ hk'e le, maˇ ve liꞈ ca hiˉ la ve chi awˬ hk'e พะเยา chi meuˇ i meuˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇ kaꞈ liꞈ ca hiˉ la ve chi awˬ kaꞈ nu laˬ ve liꞈ yaˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ hui awˬ hk'e ระดับมหาลัย hiˉ paˍ teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ paˆ jaˇ law le, haꞈ k'aˉ jaˇ le nyi a nyi sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh iˉ kaˆ chi laˬ vaiˇ ve hk'a shuˍ k'awꞈ kaꞈ k'awꞈ yawˇ e vaiˇ a law ceˇ. 8 naˍ riˍ hpaˆ hk'e gaˬ leh yawˇ e heˍ ve ceˇ. Yawˇ hehˆ puiˉ hk'aw iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ ceh leh le. Mvuhˇ yeˬ chi oˇ maˇ laˬ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. พะเยา maˇ laˬ ceˇ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve ceˇ. A shu teˇ pawˆ k'o oˇ hk'e te lonˉ yaꞈ la leh oˇ iˉ kaˆ tawˍ ve loꞈ e leh iˉ kaˆ tawˍ ve paˆ e ve k'o le, oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e te leh, hk'e te leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh a shu kaꞈ maˇ faˍ ve naˉ le. Hk'e k'o chi hk'e kaꞈ hpehꞈ la puiˉ law mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi รัฐมนตรี le กระทรวงศึกษาธิการ hpawˇ ve kaꞈ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yawˇ hui kaꞈ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ga piˇ k'ai tuˬ ve le awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ teˇ law yoˬ. K'awꞈ peuˬ a leh kaꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ ma. Iˉ kaˆ htuꞈ leh haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ teˇ hpaˍ law k'o yehˬ teˇ yehˬ kaꞈ maˇ loˇ ve ceˇ. Maˇ loˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ ve hpu งบประมาณ teˇ hpaˍ le yaꞈ nyi jeˬ daꞈ leh yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le hpu งบประมาณ iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ naˉ le ga piˇ k'ai tuˬ ve le yawˇ hui awˬ hk'aˇ teh a ve naˉ, เกณฑ์ k'oˆ a ve naˉ le, เงื่อนไข laˇ เกณฑ์ laˇ hk'e k'oˆ le. Awˬ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le, awˬ hk'aˇ le, awˬ hk'aˇ chi hk'e chi hk'e oˇ hk'e teh ve k'oˆ ve naˉ, iˉ kaˆ htuꞈ paˍ ga piˇ tuˬ ve le awˬ hk'aˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le saˍ caˬ hkaˇ bon, yehˬ teˇ yehˬ le iˉ kaˆ luˇ baiˬ leh luˬ ve siˆ ve naˉ, 70% hk'e le luˬ ve siˆ ve oˇ hk'e hpehꞈ gaˬ ve law k'o naˉ le hpu ga piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ paˆ e ve le 70% gaˬ ve naˉ iˉ kaˆ htuꞈ leh le chi hk'e le ve law k'o le teˇ yehˬ ve aꞈ 230,000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi ve awˬ งบประมาณ yawˇ hui teh a ve naˉ iˉ kaˆ htuꞈ ve le. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve จังหวัด teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aw geh a ve ภัยพิบัติ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o เชียงราย kaꞈ teˇ จังหวัด geh a ve, เชียงใหม่ kaꞈ le nawˬ mehˆ aiˉ hpawˇ le kaꞈ law mehˍ le. Chi teˇ hkui chi hk'e ngaˬ hui เชียงใหม่ เชียงราย teˇ mehˆ le mawˬ, ภาคอีสาน hpawˇ, แพร่ น่าน hpawˇ kaꞈ yehˬ ve a suhˉ htaˇ yehˬ ve kaꞈ maˇ ga piˇ sheˍ. Hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le, oˇ hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ jaˇ ve k'oˆ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ kaꞈ le le. Hk'e te leh chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo htuꞈ ve ceh teˇ kaꞈ le 13 จังหวัด ceˇ. Le hk'e k'o peuˬ laˇ ve oˇ teˇ ha pa htaˇ htuꞈ a ve kaꞈ maˇ k'oˆ e naˉ, พะเยา kaꞈ teˇ pawˆ htuꞈ law. พะเยา ve chi, พะเยา teˇ pawˆ chi awˬ hk'e พะเยา te leh awˬ hk'e mvuhˇ kaꞈ htuꞈ a leh จังหวัดแพร่ loꞈ e ve law. จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน te leh mvuhˇ ภาคกลาง loꞈ e ve teˇ hkui iˉ kaˆ mvuhˇ chehˇ le, mvuhˇ chehˇ hk'e k'o, mvuhˇ e teˇ diˬ hk'e k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a suhˉ teˇ suhˉ ve chi awˬ hk'e k'o, iˉ kaˆ yaꞈ la leh naˍ kuˉ g'uiˬ hpawˇ yaꞈ la ve maˇ k'oˆ, mehˍ shehˉ g'uiˬ hpawˇ yaꞈ la maˇ k'oˆ, hk'e te leh chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'e naˍ hkawˇ g'uiˬ a loꞈ e ve, naˍ hkawˇ g'uiˬ a k'awꞈ loꞈ e laˇ teˇ htaˇ le, oˇ naˍ hkawˇ g'uiˬ pfuhˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ pawˆ pawˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ naˉ ne hto peu-eˬ awˬ hk'e hpehꞈ ve. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ kaˆ kaꞈ ceˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ kaˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ kaˆ kaꞈ ceˇ, hk'a peu-eˬ naˍ kuˉ g'uiˬ leh naˍ hkawˇ g'uiˬ hpawˇ shaw hpoˆ a laˇ leh, chi teˇ hkui mawˇ awˬ hpaˇ Iˉsaˍ hpawˇ loꞈ e yoˬ ve naˉ, saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh Htaiˇ miˬ kaꞈ mawˇ oˇ ve แม่สำแลบ k'oˆ ve hpawˇ le mawˇ oˇ ve, mawˇ hpawˇ kaꞈ jaˇ law. จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน mawˇ hpawˇ kaꞈ jaˇ jaˇ law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ luˉ baˬ hehˉ kaꞈ cawˬ law. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ chaw kaꞈ laiˉ kaꞈ pehꞈ k'ai chehˇ ve le teˇ hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yehˬ paˆ e ve chi naˉ 70% hk'e gaˬ ve law k'o le, nyi sehˉ sehˆ meunˍ baꞈ hk'e ga piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o กรมป้องกันและบรรเทา le สาธารณภัย ปภ และ le กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ le yawˇ hui awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ leh ca tehˆ nyi la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh nawˬ ve yehˬ leh paˆ ve leh 70% hk'e gaˬ ve law k'o naˉ le, nyi sehˉ leh sehˆ meunˍ hk'e ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw yehˬ te ve a k'oˆ ve naˍ, maˇ heˆ leh meuˇ hk'aw ve yehˬ a k'oˆ ve naˍ le, oˇ ve kaꞈ yawˇ oˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ le. Yawˇ yehˬ hpfuhˇ a yawˇ paˍ meuˇ heˆ ve k'awꞈ nyi sheˍ ve naˉ ne le. Nawˬ k'o hk'e le teˇ pawˆ teˇ chi hk'e 70% paˆ awˬ lawn k'o hk'e nyi sehˉ hpaˆ piˇ a k'oˆ ve chi, hk'a peu-eˬ ca piˇ maˇ g'a taˍ hehˉ le. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ yehˬ hpfuhˇ neˇ yehˬ te ve awˬ hpfuhˇ a teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi sheˍ ve naˉ ne le. Hk'e te leh yawˇ hui kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve hk'aˇ suh piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui jeˬ chiˇ liꞈ te peuˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh le, yaꞈ nyi ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ leh k'awꞈ jeˬ chiˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ caˬ hkaˇ bon le, chi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'awˆ piˇ ceˇ. Iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐบาล le yawˇ hui hpu le งบประมาณกลาง naˉ le sehˆ hiˉ laˬ yehˇ ve ceˇ. Aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ k'awˇ ha pa teˇ ha pa awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo gaˬ ve naˉ le, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ leh iˉ kaˆ hpfuhˇ maˇ g'a piˇ ceˇ le. Chi k'awˇ ha pa teˇ ha pa e ceh tiˉ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le, aˬ miˍ teˇ hkui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ la le. Hk'e le chi teˇ lawˬ kaꞈ g'a naˇ k'ai peuˬ naˉ, teˇ pawˆ lehˬ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na ve le, saˍ taˍ chi teˇ lawˬ teˇ meunˍ baꞈ ve k'oˆ a shu kaꞈ dawˇ law jaˇ. Chi teˇ na ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ ngaˬ hk'a leh maˇ g'a nyi a k'o maˇ kaꞈ maˇ shiˍ nawˬ hk'a leh k'oˆ maˇ piˇ a le. Le, yaꞈ nyi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรคนจน cawˬ leh บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. A ma te le k'o yaꞈ nyi งบประมาณ chi yehˇ tuˬ ve le yawˇ hui jeˬ chiˇ-oˬ. Yehˇ hpehꞈ-oˬ. Jeˬ chiˇ liꞈ te-oˬ ve le. Le, hk'e k'o yehˇ hpehꞈ-oˬ ve naˉ, hk'e te leh hk'aˬ htaˆ taˍ piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, 25 nyi taˍ leh 30 nyi k'awˇ ha pa chi awˬ hk'aw lo taˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e te leh piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ a ciˉ naˍ heꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw le, maˇ na g'a maˇ na cehˬ ve htaꞈ pa taw le, aˬ moˍ chi teˇ g'aˇ k'oˆ hkawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ hkawˇ g'awˬ na k'o awˬ leh meuˇ law k'o le g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la naˉ le teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, shu teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, บัตรคนจน cawˬ k'o teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ te naˉ le, maˇ te k'o aˬ moˍ teˇ hkui hpu maˇ loꞈ la k'o le teˇ meunˍ baꞈ ve chaw g'a maˇ mehˍ. Kanˉ te ha pa te le a maˇ g'a heꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ na mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ g'aˇ na maˇ cehˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ le. Hpu chi teˇ diˬ awˬ lawn peuˬ teˇ pfuhˍ le คนพิการ บัตร cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh le บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ piˇ tuˬ ve 25 nyi awˬ hk'aw lo piˇ ve chaw คนพิการ ceˇ. คนพิการ chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo saˍ caˬ hkaˇ bon nyiˇ laˬ teˇ sehˉ g'a hk'e cawˬ law ceˇ. บัตรคนพิการ cawˬ ve naˉ le, chi ve teˇ moˍ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le พร้อมเพย์ kaꞈ caˉ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Le คนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ ceˇ mehˍ le hk'a dehꞈ na mehˍ le aˬ moˍ teˇ hkui na yaꞈ e k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la le. บัตรคนพิการ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o พร้อมเพย์ caˉ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ceˇ. Le teˇ meunˍ baꞈ nawˬ teˇ ha pa le le hpu คนพิการ loꞈ la chehˇ a ve le, oˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o พม. hpawˇ oˇ keu piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh พม. chaw le yawˇ hui บัญชี le hk'o piˇ kaꞈ 100 pa le le hpu piˇ chehˇ ve naˉ le, yawˇ hui caˇ laˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o hpaw teˇ pawˆ teˇ oˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 25 nyi awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ le. Hk'e k'o hk'o piˇ kaꞈ k'oˆ ve chaw le teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve le, yawˇ yaˇ 16 hk'awꞈ maˇ gaˬ heˍ aˉ g'aˇ le na k'oˆ leh na laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ k'oˆ ve le hk'o piˇ kaꞈ baꞈ cawˬ ve yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le g'a ve ceˇ. Le awˬ chi hk'o piˇ kaꞈ ceh mehˍ le, awˬ kaꞈ nyi ve taˇ na heˍ le hk'o piˇ kaꞈ teˇ mawˬ ceh. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve k'oˆ lo ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ k'o, hk'o piˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ baꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve naˉ oˇ ve yawˇ shu hk'a leh a cuˇ yaꞈ oˇ ve รัฐบาล le, yawˇ hk'a leh leh maꞈ tawˆ piˇ a ve oˇ hk'e ve chaw k'oˆ chehˇ ve le. Le hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o yaˇ ehˉ te leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yehˬ k'a ve teˇ g'aˇ ceh g'a ve laˇ k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ ve le. Teˇ yehˬ k'a ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ le, tawˇ pa nawˬ yehˬ k'a hk'aw le baꞈ hk'o piˇ kaꞈ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ cawˬ k'o ngaˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ g'a ve naˉ. Le yaꞈ hk'aˇ hk'o piˇ kaꞈ a shu kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ. Maˇ hpehꞈ gaˇ naˉ ne hk'e kaꞈ g'a maˇ k'oˆ yehˬ le. Shawˍ yehˇ puiˉ law k'o teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ. Kawˆ ve a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teˇ hk'awꞈ ve kaꞈ teˇ meunˍ g'a caˇ g'a tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve saꞈ ca hkaˇ bon. A mvuhˇ chi teˇ meunˍ baꞈ g'a k'o 100 pa ve 800 shu maˇ piˇ laˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ve k'oˆ leh, ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ ma. Aˉ hk'awꞈ k'o awˬ hpawˇ hkawˇ g'a na, awˬ baˬ tawˆ k'o shu hkawˇ g'a na le. K'oˆ gaˇ la ve le ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, maˇ caˇ daꞈ. 100 pa ve 800 baꞈ le hk'o piˇ kaꞈ hpu g'a ve chaw, 100 pa le le g'a k'ai ve oˇ ve oˇ ve le, oˇ ve a maˇ caˇ daꞈ le. Taˇ taˇ yuˬ cuꞈ daꞈ le teˇ geh le chaw teˇ meunˍ baꞈ ve chaw ga daꞈ ve ceˇ. Taˇ na yaꞈ mehˍ le. Ga daꞈ ve ceˇ chaw. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le, hpu maˇ yehˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hpu maˇ yehˇ ve chaw haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ, maˇ cawˬ leh maˇ yehˇ ve. G'a k'o, maˇ yehˇ tehꞈ law k'o, a tcuhˉ ceˇ pehˍ laˇ k'o tcuhˉ yehˇ gaˇ ve le ngaˬ kaꞈ chi tcuhˉ. Maˇ te le k'oˆ k'o le, hpu maˇ yehˇ laˇ k'o mawˇ hawˇ paˍ mawˇ hawˇ maˇ g'a le. Mawˇ maˇ hawˇ g'a laˇ k'o mawˇ te tawˆ kuiˬ kaꞈ mawˇ te tawˆ maˇ g'a. Hk'e k'o le hawehˬ daꞈ peu-eˬ ve naˉ heuˆ la peu-eˬ ve. บริษัท teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ hawˇ maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ-o le. Hk'e k'o kanˉ te ve chaw kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ hkaiˇ ve naˉ le, k'e maˇ gaˬ ve le, cawˬ maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw hpu chi teˇ diˬ yehˇ leh le awˬ lawˉ teˇ pawˆ le, hk'o piˇ kaꞈ baꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawˉ piˇ-a ceˇ. Awˬ lawn k'o hk'o piˇ kaꞈ chi teˇ hpaˍ chaw le yawˇ hui hkui sheh laꞈ sheh maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ maˇ biˇ-a ve htaꞈ pa taw naˉ le, yawˇ hui awˬ pon yehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o hk'o piˇ kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a heˆ le. Hk'o piˇ kaꞈ chi awˬ hk'e teˇ yehˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, piˇ kaꞈ baꞈ cawˬ ve chi awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ hiˉ lawˬ g'a chehˇ ve kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve a maˇ caˉ daꞈ. Maˇ caˉ daꞈ le. Oˇ hk'e ve le. Hk'e te leh ลงทะเบียน tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. ลงทะเบียน tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hpawˇ hpeˇ kaꞈ caˉ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ loˍ le. Chi hk'o piˇ kaꞈ ceh mehˍ le hk'a dehꞈ na heˆ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpu teˇ meunˍ baꞈ le keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ meunˍ baꞈ keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, maˇ yehˇ peuˬ k'o teh-a leh yehˇ hpehꞈ-o laˇ ceˇ. Hpu keu laˇ-oˬ k'o le, nawˬ teh-a gaˇ kaꞈ yehˇ gaˇ kaꞈ nawˬ a loˍ aꞈ yoˬ naˉ oˇ ve law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ ve hpawˇ yehˇ k'ai k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le hk'o piˇ kaꞈ ve awˬ lawn k'oˆ poˬ naˉ le, 25 nyi awˬ hk'aw lo nyiˇ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ le baꞈ hk'o piˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo le, teˇ pawˆ teˇ ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo hpu loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui le 100 pa ve 800 baꞈ le เงินเบี้ย hk'o piˇ kaꞈ k'oˆ ve naˉ g'a ve บัญชี awˬ hk'aw lo ca chehˇ-a nyi le. 25 nyi htaˇ le, 25 nyi 900 pa le, chi hk'o piˇ kaꞈ ve k'oˆ poˬ naˉ. Teˇ pawˆ lehˬ le baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. A lo baꞈ hk'oˆ cawˬ awˬ lawn chi k'oˆ kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ ve cawˬ-e ma le. Baꞈ hk'oˆ cawˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˍ laˬ ve le. Baꞈ hk'oˆ cawˬ chi le peuˬ laˬ ve 2565 hk'awꞈ htaˇ le oˇ htaˇ a ma k'oˆ le, นายก นายกประยุทธ์ le, le, ลุงตู่ k'oˆ ve naˉ le, นายกประยุทธ์ htaˇ te aˉ laˇ ve le. Ngaˬ yawˇ k'oˆ maˇ piˍ leh le, นายกประยุทธ์ le, จันทร์โอชา oˇ htaˇ kaꞈ ve le, oˇ htaˇ kaꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o 2565 nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ le, Awˬ lawn teˇ pawˆ htaˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a, baꞈ hpu cawˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve mehˍ. Nawˬ chi teˇ maˬ chi hk'a leh maˇ k'oˆ cehˬ leh k'o, Laˇ huˍ yaˇ na hk'e jaˇ ngaˬ k'o hk'awꞈ piˇ maˇ g'a le. Hk'a dehꞈ na le. Baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, peuˬ laˉ ve teˇ pfuhˇ le. Oˇ htaˇ law k'o, baꞈ hk'aw cawˬ taˆ taˆ teˇ maˬ cawˬ a leh, oˇ ve awˬ mawˇ pa caˇ ve naˉ, oˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ 2565 hk'awꞈ htaˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ve chaw, oˇ ve baꞈ hk'aw cawˬ taˆ taˆ ve oˇ ve maˇ yehˇ awˬ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ pawˆ teˇ บัตรประชาชน yehˇ ve, บัตรประชาชน teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ yehˇ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˉ ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ g'a ve kaꞈ nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ heˆ kaꞈ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve law k'o, chi teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o maˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e g'a teˇ tuˬ teˇ hkui k'awꞈ k'oˆ laˇ le, chi teˇ moˍ law k'o le. Le chi teˇ hk'aˇ cawˬ kaꞈ jeˇ a haˍ naˉ, teˇ hkui hawehˬ daꞈ e laˇ le. Hk'e k'o le hk'a dehꞈ na mehˍ le, baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le, le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ hpaˍ law k'o peuˬ laˉ htaˇ 2565 hk'awꞈ htaˇ, baꞈ hk'aw cawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ลงทะเบียน htaˇ, ธนาคารบัญชี kaꞈ yuˬ k'ai leh ลงทะเบียน leh PromptPay teˇ pawˆ teˇ caˇ oˬ ve kaꞈ cawˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ law k'o caˇ oˬ ve mehˍ le, บัตรประชาชน caˇ ve mehˍ. PromptPay caˇ ve chaw nyiˇ yaꞈ cawˬ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon. Teˇ yaꞈ le nyi haˉ บัตรประชาชน caˇ ve, naˍ baꞈ mehˆ 13 mehˆ, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ caˇ ve. Ngaˬ awˬ hk'e oˇ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ caˇ ve ceh tiˉ ka jawˬ leh, chi teˇ hkui awˬ hk'e บัตรประชาชน naˍ baꞈ 13 mehˆ cawˬ ve kaꞈ caˇ hpehꞈ ve. Caˇ hpehꞈ ve le, ธนาคารบัญชี PromptPay k'oˆ ve g'a caˇ ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ a shu teˇ g'aˇ leh le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Nawˬ ve baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo pa caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ na mehˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui PromptPay maˇ caˇ ve law k'o, 25 nyi taˍ leh le 30 nyi k'awˇ ha pa chi awˬ hk'aw lo hpu teˇ meunˍ baꞈ ve maˇ g'a mehˍ. A yiˇ uiˍ jaˇ le, a yiˇ uiˍ jaˇ le chi ve le. Teˇ meunˍ baꞈ ve hpu keu laˇ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yawˇ teˇ pawˆ tiˉ กระทรวงการคลัง le, หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ ve aꞈ htawˆ kuiˬ leh hpu oˬ k'ai ve ceˇ. PromptPay hpawˇ te leh, hk'e k'o nawˬ ve บัตรประชาชน 13 mehˆ chi ธนาคารบัญชี aꞈ PromptPay g'a caˇ ve naˉ. Hk'e k'o oˇ hk'e te caˇ law k'o le บัตรประชาชน 13 mehˆ hk'aw hpu baꞈ htawˆ keu a laˇ ve law k'o teˇ pawˆ teˇ oˇ nawˬ ธนาคารบัญชี PromptPay caˇ ve awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ e ve naˉ, teˇ meunˍ baꞈ hpu baꞈ tehꞈ na tehꞈ maˇ keu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pa haˉ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ. Le yawˇ ve ธนา yawˇ ve บัตรประชาชน le ธนาคาร PromptPay awˬ hk'aw caˇ maˇ caˇ ve maˇ shiˍ ve. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve le teˇ ha pa ve shehˆ ha pa caˇ g'a ve chaw teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ laˇ, PromptPay caˇ ve hehˉ le k'oˆ laˇ ve. Maˇ heˆ mehˍ le teˇ hpaˍ k'o maˇ caˇ heˆ law. Chi teˇ hkui le aˉ nyi htaˇ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง yawˇ k'oˆ ve naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ law ceˇ PromptPay maˇ caˇ ve. Oˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ ca geh heˉ ne hk'e k'o leh, nyiˇ laˬ laˬ g'aˇ k'o le. Hk'e k'o chi hpu hpu taˇ k'o ngaˬ pa ngaˬ e ceh kaꞈ maˇ caˇ heˆ law shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e te leh le ngaˬ kaꞈ yawˇ huiˉ maˬ suhˍ leh teˇ pawˆ tiˉ ธนาคาร awˬ k'ai leh ca caˇ piˇ-oˬ. Teˇ yanˇ le PromptPay ca caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve ธนาคาร สมุห์บัญชี สมุห์บัญชีธนาคาร oˇ ve g'a yuˬ k'ai ve. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve บัตรประชาชน Nawˬ ve yehˬ naˍ baꞈ leh, nawˬ ve maˆ puˍ te, maˆ puˍ te, บัตรประชาชน le. Neˇ hui ve baˆ chi maˇ yuˬ k'ai k'o shu maˇ te laˇ mehˍ. Nyiˇ ceuˬ g'a yuˬ k'ai laˇ mehˍ hk'e k'o, nawˬ ve ธนาคาร ve awˬ k'uˉ pehˆ teˇ maˬ, teˇ maˬ law k'o nawˬ ve บัตรประชาชน Chi nyiˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a yuˬ k'ai ve le. Le chi yuˬ k'ai leh ธนาคาร awˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ ve le. Le k'o k'o le, บัตรประชาชน ธนาคารบัญชี aꞈ PromptPay caˇ g'a k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, Laˇ huˍ yaˇ pa haˉ k'awꞈ cawˬ jaˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Ngaˬ geh gaˬ la ve le ธนาคาร awˬ k'ai leh le, yawˇ k'o Laˇ huˍ naˉ, oˇ paˆ k'o Htaiˇ chaw naˉ, tawˇ hkawˇ yehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o yawˇ daꞈ maˇ laˬ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le laiˉ g'aˇ ngaˬ geh โทรศัพท์ te laˬ ve le taˇ vaˇ htaˇ naˉ, Saˍ ma na hkaˇ bon k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, chaw ธนาคาร awˬ laˬ ve awˬ siˉ awˬ laˬ ve shu maˇ caˇ la k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le k'oˆ piˇ leh yawˇ k'oˆ PromptPay te aꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh shu maˇ na g'a ve le awˬ k'oˆ leh le, nawˬ โทรศัพท์ oˇ เจ้าหน้าที่ธนาคาร yuˬ piˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ tawˇ k'awꞈ yaw leh k'oˆ piˇ ve naˉ, chi teˇ moˍ yawˇ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต le บัตร hk'aw co cawˬ ve le. Hk'e te leh yawˇ ve บัตรประชาชน บัญชี awˬ hk'aw lo PromptPay ca caˇ la ve le. Ngaˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh shu k'awꞈ te piˇ ve naˉ. Oˇ hk'e k'o, G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, 25 nyi te leh 30 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ. Maˇ heˆ. Maˇ heˆ mehˍ. Teˇ hkui chi teˇ hk'aˇ k'ai shaˍ le. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve pa haˉ g'a hpfuhˇ law k'o, ธนาคาร chi awˬ le, awˬ baˬ ve ธนาคาร naˉ, mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 3 naˍ riˍ hkawehˇ ceh hpaw ve mehˍ. Le hk'a dehꞈ nawˇ a le chi teˇ kaˬ le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ suhˍ leh laiˉ g'aˇ k'ai shuˍ law shaˍ chi hk'a bon. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'ai ve. Le, hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'o awˬ baˬ k'o ธนาคาร shu huˉ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ saiˍ lonˉ hk'aw le เซ็นทรัล hk'e hk'aw tuˉ k'o hpaw le. Le ca te kaꞈ hpehꞈ oˇ hk'e kuiˬ naˉ. Le hk'e k'o ธนาคาร chi awˬ le suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi awˬ baˬ ve naˉ. Le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 3 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ hk'aw ceh hpaw ve. Le, awˬ leuˉ law k'o shu huˉ oˬ mehˍ nawˬ hui k'ai kaꞈ awˬ yanˇ shu ve naˉ. Hk'e k'o ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve, mvuhˇ hk'aw laˬ ve vuiˇ jaˇ. Vuiˇ jaˇ k'o kaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ maˇ laˬ ve k'oˆ le, hpu kaꞈ peuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˇ vaˇ htaˇ leh le, nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'ai leh, พร้อมเพย์ ca caˇ leh shu maˇ te laˇ law k'o, le, ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ haˉ te laˇ le, maˇ caˉ daꞈ g'a ve chaw law k'o naˉ, hk'aˬ htaˇ g'a te ve le. Taˇ vaˇ htaˇ k'oˆ yehˬ. Taˇ vaˇ htaˇ teˇ hkui kaꞈ hpehꞈ laˇ. Teˇ hkui, teˇ hkui, maˇ heˆ. Yaꞈ nyi shawˉ kaꞈ hpehꞈ laˇ k'oˆ chehˇ ve. Teˇ hkui sheˍ chi teˇ hk'aˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chi teˇ hk'aˇ peuˬ a shaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, maˇ te g'a tehꞈ tehꞈ ve law k'o ngaˬ geh awˬ haˉ hto laˬ taˇ aˉ na awˬ lawn k'o nawˬ hui laˬ vuiˇ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ 10 g'aˇ hpaˆ hk'e ga piˇ awˬ shaˍ cawˬ hkaˇ bon. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh le ธนาคาร awˬ k'ai leh พร้อมเพย์ ca caˇ leh shu maˇ te laˇ law k'o naˉ, โทรศัพท์ haˉ te laˬ taˇ aˉ na mehˍ le chi ve law k'o, naꞈ uˉ te daꞈ maˇ g'a le. Naꞈ uˉ te daꞈ maˇ g'a leh hk'e shu kaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ miˬ maˇ suhˍ law k'o, awˬ bon te leh saˍ ma na hkaˇ bon ceh te laˬ ce le, maˇ heˆ leh ngaˬ ceh te laˬ kaꞈ hpehꞈ le ce. Awˬ hk'oˆ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve ngaˬ ceh te laˬ kaꞈ hpehꞈ a. Shu naꞈ uˉ ciˉ kaꞈ te laˇ k'o laˇ k'o hpehꞈ a le. G'a ga te laˇ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ le laˬ ve ve htaꞈ pa taw le shu hkawˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw naꞈ uˉ te daꞈ maˇ laˬ ve naˉ le. Hk'e k'o te laˬ le ga laˇ le chi ve law k'o haˉ te laˬ le. Hk'e te leh le chi teˇ law poˬ naˉ, teˇ pawˆ lehˬ le พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi cawˬ heˆ le. K'oˆ leh le hk'aˬ htaˆ peu-eˬ ve le. K'oˆ leh le teˇ hpaˍ law k'o uˉ shu k'oˆ laˇ ve ceˇ, 16 nyi htaˇ ceh hpehꞈ ve hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le พร้อมเพย์ caˇ ve chaw 25 nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ haˆ caˆ. 25 nyi k'awˇ ha pa g'uˇ suhˍ. Hpu maˇ keu laˇ heˍ htaˇ haˆ g'a caˇ ve. Hk'aˬ nyiˇ nyi kaꞈ a cuˬ maˇ cawˬ le hk'e te leh haˆ te k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o shawˉ leh hpaˍ nyi chi teˇ shawˉ k'o haˆ ca g'uiˇ te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le haˆ ca te le awˬ lawn k'o, 25 nyi gaˬ laˇ k'o nawˬ พร้อมเพย์ caˇ ve ca caˇ e kaꞈ le maˇ taˇ-oˬ naˉ, maˇ te le k'oˆ shu ระบบ yuˬ keu poˬ ve. Chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e บัตรคนจน g'a ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ e le 25 nyi g'uˇ suhˍ naˉ le hk'e k'o awˬ yanˇ maˇ peuˬ heˆ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o na yaꞈ ve law shu hkawˇ ca na leh le 16 nyi k'o shu huˆ ve ceˇ, พร้อมเพย์ caˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi ngaˬ geh awˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ la mawˬ hk'e te leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ hui hk'aˬ hk'e ca k'ai laˇ ve le k'oˆ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e sa taˇ maˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ ceˇ maˇ heˆ ve kaꞈ g'a kaˇ leh yaꞈ nyi kaꞈ ธนาคาร hoˆ ve k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ te laˬ mawˬ yaꞈ shawˉ kaꞈ. Yoˬ, ธนาคาร maˇ hoˆ yaꞈ nyi saˍ ca hkaˇ po. ธนาคาร maˇ hoˆ mehˍ le. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, พร้อมเพย์ maˇ caˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, 25 nyi g'uˇ suhˍ haˆ ca caˇ e le. Hk'e te leh teˇ hk'aˇ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le, neˇ hui พร้อมเพย์ caˇ maˇ caˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le, โทรศัพท์ hk'aw le ธนาคาร ve app maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ธนาคาร g'a g'euˆ e ve yoˬ teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve le. ธนาคาร hto na hpehꞈ le. Hto na maˇ hpehꞈ. Hto na maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o baꞈ g'a yehˇ ve. A heˆ ne nawˬ ve ธนาคาร หมายเลข cawˬ k'o maˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ, maˇ hto laˇ le, maˇ hto laˇ mehˍ le, maˇ hto laˇ mehˍ, chi teˇ kaꞈ maˇ hto laˇ le. ความลับ hpehꞈ la le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o naˉ nawˬ hui le โทรศัพท์มือถือ app hk'aw maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ธนาคาร g'a g'euˆ e ve. Hk'e te leh ธนาคาร g'euˆ e ve aˬ ma g'a yuˬ k'ai naˉ. บัตรประจำตัวประชาชน teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o สมุดธนาคาร le. Hk'e te leh บัญชี maˇ hpaw e ve k'o g'a ca hpaw e ve mehˍ. บัตรคนจน cawˬ leh บัญชี maˇ hpaw a kaꞈ cawˬ law mehˍ. Cawˬ ve law บัญชี maˇ cawˬ ve ngaˬ e kaꞈ hpaw a geh heˆ. Shu teˇ maˇ heˆ le. Ngaˬ e kaꞈ hpaw leh teˇ pawˆ teˇ พร้อมเพย์ caˇ piˇ ve saˍ ca hkaˇ bon. Le บัตรคนจน cawˬ ve laiˉ g'aˇ สมุดบัญชี kaꞈ maˇ cawˬ law ธนาคาร maˇ hpaw ve. Nyi hk'e yawˇ peuˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve. Peuˬ laˬ htaˇ shu บัตรประชาชน hk'aw keu laˇ ve yawˇ kaꞈ paˍ e-Money cawˬ ve ceˇ baꞈ hk'aw. Maˇ shu daꞈ ve saˍ ca hkaˇ bon. Hk'e te leh le ngaˬ hui baꞈ maˇ cawˬ heˆ, สมุดบัญชีธนาคาร hpaw maˇ cawˬ k'o hpaw leh teˇ pawˆ tiˉ PromptPay kaꞈ haˆ caˆ le. Oˇ hk'e g'a te ve mehˍ le. Hk'e k'o le, neˇ hui yaˇ nehˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ a leh liꞈ suhˍ leh le โทรศัพท์ hk'aw แอปธนาคาร cawˬ ve law k'o saꞈ caˬ hkaˇ bon ง่ายๆ le โอน PromptPay k'oˆ ve naˉ le, neˇ hui ve บัตรประชาชน 13 mehˆ keu leh hpu o piˇ a nyi PromptPay te ve naˉ. แอปธนาคาร chi le yawˇ oˇ g'a ve PromptPay oˇ g'a ve cawˬ ve saꞈ caˬ hkaˇ bon le. PromptPay oˇ g'a ve awˬ hk'aw lo le neˇ hui โอน k'oˆ ve teˇ hk'aˇ loꞈ e ve naˉ le. Chi teˇ hk'aˇ awˬ loꞈ e leh le, yawˇ cawˬ ve le chi PromptPay k'oˆ ve saꞈ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o nawˬ kaˇ naˉ mehˆ le บัตรประชาชน g'a keu ve mehˍ, สมุดบัญชี keu maˇ hpehꞈ mehˍ. โอน PromptPay k'oˆ ve บัตรประชาชน 13 mehˆ g'a keu ve. Ngaˬ hui teˇ moˍ k'o peuˬ laˬ htaˇ k'o หมายเลขโทรศัพท์ yehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ moˍ law k'o hk'e บัตรประชาชน keu ve 13 mehˆ ve le. หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ keu piˇ a law k'o le PromptPay cawˬ k'o awˬ meh tawˆ la ve nawˬ le. Nawˬ ve บัตรประชาชน chi le ธนาคารบัญชี PromptPay chi teˇ maˬ caˇ ve k'oˆ leh tawˆ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ ง่าย jaˇ law. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ k'o le, tawˇ pa haˉ k'o ngaˬ k'o PromptPay cawˬ ve, ngaˬ ve hk'e k'o chi ธนาคารกรุงศรี a te a ve. Hk'e hk'e kaꞈ hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ ve. ธนาคาร maˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Chi teˇ law kaꞈ k'oˆ a shaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ. Ngaˬ ve ธนาคารไทยพาณิชย์ ngaˬ ve ธนาคารกสิกร ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ธ.ก.ส. ออมสิน กรุงไทย maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ haˍ chehˇ law le, PromptPay caˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma te le PromptPay chi teˇ maˬ ceh teˇ g'a ve law mehˍ le. โทรศัพท์ teˇ maˬ, นามบัตร teˇ maˬ k'o teˇ maˬ teˇ g'a ve law. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'e le บัตรประชาชน caˇ law k'o oˇ ve kaꞈ teˇ maˬ teˇ g'a ve, บัญชี teˇ maˬ teˇ g'a ve le, teˇ g'a ve teˇ บัญชี teˇ yehˇ g'a ve. Hk'e te leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ve ธนาคาร aˬ ma kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ le, PromptPay caˇ-oˬ ve chaw บัตรประชาชน g'a caˇ ve mehˍ. Peuˬ laˬ htaˇ nawˬ hui เบอร์โทรศัพท์ PromptPay caˇ ve teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Le shu เบอร์โทรศัพท์ maˇ oˇ keu laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ yawˇ hui awˬ to law k'o PromptPay caˇ-oˬ ve k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve chaw aˬ ma caˇ ve le k'oˆ k'o, โทรศัพท์ นามบัตร mehˆ. Le chi ve caˇ k'o haˉ ca k'awꞈ te maˬ, haˉ ca k'awꞈ te mehˍ, maˇ heˆ law k'o บัตรประชาชน caˇ ve maˇ k'o hpu maˇ loꞈ la ceˇ. Le awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ PromptPay yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ บัตรคนจน yehˇ ve chaw teˇ moˍ law k'o, บัตรประชาชน te leh PromptPay ca caˇ e cawˇ ve law le. บัตรประชาชน naˍ baꞈ mehˆ g'a caˇ ve le. บัตรประชาชน maˇ heˆ leh เบอร์โทรศัพท์ caˇ ve law k'o maˇ hpehꞈ ceˇ mehˍ. Le yaꞈ puiˉ hk'a dehꞈ na mehˍ le, awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ leh, aˬ teˇ hkui g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la le, teˇ meunˍ baꞈ ve chaw maˇ ve mehˍ le, chi maˇ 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 heˆ le. Shehˆ nyi awˇ nyi chi awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˉ le, บัตรประชาชน g'a caˇ ve PromptPay le. Hk'e k'o teˇ ธนาคาร le le hpehꞈ ve le, nawˬ บัญชี awˬ suhˉ hpaw tuˬ maˇ loˍ. Tawˇ pa te k'o nawˬ ไทยพาณิชย์ บัญชี cawˬ le. Hk'e te leh nawˬ yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ htaˇ nawˬ PromptPay caˇ ve chaw เบอร์โทรศัพท์ hpehꞈ ve law k'o le, haˉ ca k'awꞈ paiˉ, หมายเลขบัตรประชาชน caˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ le, maˇ heˆ ve law k'o hpu maˇ loꞈ la ceˇ. Hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ-oˬ ve mehˍ le, yaꞈ nyi รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ naˉ หมายเลข caˇ-oˬ kaꞈ บัตรประชาชน k'awꞈ caˇ heꞈ ve yoˬ le. เบอร์โทรศัพท์ caˇ ve nawˬ hk'e le caˇ ve k'o maˇ loꞈ la naˉ, เบอร์โทรศัพท์ caˇ k'o le บัตรประชาชน g'a caˇ ve. Ngaˬ ve บัตรประชาชน หมายเลข teˇ pawˆ g'a k'awꞈ piˇ heꞈ ve teˇ pawˆ le. Hk'e k'o le caˇ maˇ caˇ ve บัตรประชาชน le PromptPay caˇ maˇ caˇ ve suhˍ gaˇ ve law k'o, แอปธนาคาร awˬ hk'aw lo loꞈ e leh PromptPay te leh le. แอปธนาคาร k'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve ธนาคาร ve te keu-a ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Tawˇ paˉ k'o sheˍ ngaˬ hui hk'e le ve le. ออมสิน กรุงไทย กรุงไทย กรุงศรี a ma kaꞈ cawˬ ve oˇ hk'e le ve naˉ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le ธนาคาร ngaˬ hui chaw keu-a ve cawˬ law k'o, cheˆ nyi g'a ve law le. Hk'e k'o PromptPay teˇ hk'aˇ loꞈ e leh le บัตรประชาชน 13 mehˆ keu piˇ-a ceˇ. Oˇ hk'e k'o tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e te leh teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve shaˍ caˬ hkaˇ bon. A yiˇ uiˍ jaˇ ve chi kaꞈ le, PromptPay caˇ-oˬ ve บัตรประชาชน caˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ve naˉ teˇ pawˆ lehˬ, law-a ve ceˇ tiˉ yoˬ le. Chaw บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu hk'aˬ htaˆ loꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o le, 25 nyi คนพิการ le, nyi laˬ te sehˉ g'aˇ loꞈ la leh, te บัตรประชาชน 13 mehˆ ve g'uˇ suhˉ paˇ-oˬ ve mehˍ teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ nawˉ ve k'oˆ law maˇ heˆ ceˇ. G'uˇ suhˉ paˇ-oˬ ve บัตรประชาชน 13 mehˆ le, 25 nyi teˇ moˍ law k'o le บัตรประชาชน 13 mehˆ uˉ awˬ leh meuˇ-oˬ teˇ mehˆ ceh mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ 0 te a ve teˇ moˍ law k'o 25 nyi loꞈ la ve ceˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ. บัตรประชาชน 13 mehˆ teˇ mehˆ laˇ mehˆ leh g'uˇ suhˉ paˆ ve laˇ hk'awꞈ nawˉ. Oˇ, awˬ leh meuˇ ve k'oˆ ma, 13 mehˆ ve awˬ leh meuˇ ve, g'aw lawˇ maˇ heˆ, awˬ leh meuˇ ve. Na g'a-oˬ laˇ. บัตรประชาชน 13 mehˆ awˬ leh meuˇ tawˇ pa te k'o le, 0 le tuˬ nyi law k'o le 25 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh 26 nyi law k'o le, naˍ baꞈ le บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ naˉ le, 123 le, 123 teˇ moˍ loꞈ la ve ceˇ. 26 nyi naˉ le, hk'e teˇ hkui suh ngaˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ tawˇ g'a le, nyi a nyi shaˍ le. Le awˬ leh meuˇ 26 nyi htaˇ le, 26 nyi htaˇ law, 1 te leh 3 ceh law shaˍ chi hk'a bon. Awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ tawˇ pa 1 le maˇ heˆ kaꞈ 23 awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ naˉ, chi hk'e law k'o 26 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh 27 nyi law k'o le, บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le 4 taˍ leh 6 le teˇ moˍ loꞈ la ve ceˇ. Leh awˬ leh meuˇ 30 nyi htaˇ law k'o le, บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ 8 leh 9 le, 8 maˇ k'oˆ kaꞈ 9, awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ oˇ hk'e cawˬ a k'o 30 nyi htaˇ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh aˉ mehˉ ngaˬ e kaꞈ na laˇ ve le, yawˇ ve hk'aˬ htaˇ loꞈ la tuˬ leh k'oˆ laˇ ve, yawˇ ve baꞈ nyi nyi la awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ 8 law. 30 nyi htaˇ g'a ve le. Hk'e k'o, neˉ hui ve บัตรประชาชน 13 mehˆ ve oˇ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ nyi a nyi le, neˉ hui hk'aˬ teˇ nyi loꞈ la tuˬ ve chaw oˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw le baꞈ hk'aw cawˬ cawˬ ve awˬ lawˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve 10,000 baꞈ teˇ pawˆ tiˉ le, ธนาคารบัญชีหมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 25 nyi htaˇ chi awˬ hk'e, hk'aw hpiˇ kaꞈ teˇ moˍ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ g'a ve leh, leh, บัตรประชาชน บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ, naˍ baꞈ teˇ, maˇ heˆ 0 ceˇ heˆ. 0 teˇ nyi htaˇ 25 nyi loꞈ la ve. Hk'aw hpiˇ kaꞈ ceh k'oˆ ve le. A heˆ, hk'aw hpiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo หมายเลขบัตรประชาชน 0 teˇ moˍ kaꞈ 25 nyi loꞈ la ve. Hk'e k'o, kaꞈ nu ve hk'aw hpiˇ kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ 25 nyi, 25 nyi loꞈ la ve ce le, yawˇ 0 le awˬ leh meuˇ 0 te a ve teˇ moˍ le hk'aw hpiˇ kaꞈ geh teˇ geh g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ na sheˍ le, ngaˬ na g'a ve hk'e le, heˆ maˇ heˆ ve naˉ. Awˬ lawˉ teˇ nyi htaˇ chi awˬ hk'e 25 nyi htaˇ, 25 nyi g'a ve chaw chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve law le. Awˬ lawˉ teˇ moˍ chi awˬ hk'e hpiˇ ka hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ 2,300,000 g'aˇ awˬ pon le. Hk'e te leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e baꞈ hk'aw co cawˬ ve หมายเลข awˬ leh meuˇ awˬ 0 hpehꞈ a ve teˇ moˍ, oˇ ve kaꞈ teˇ moˍ g'a ve, 25 nyi htaˇ. Hk'e k'o 26 nyi htaˇ law k'o, หมายเลข awˬ leh meuˇ 123 cawˬ ve chaw teˇ moˍ 26 nyi htaˇ g'a tuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 27 nyi htaˇ law k'o, หมายเลข 4567, 67 hk'a gaˬ yoˬ. 4567 nawˬ ve tawˇ paˉ k'o nawˬ ve บัตรประชาชน tawˇ paˉ k'o ngaˬ ve hk'e le naˉ ne, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ 7 law k'o hk'e, 4567 law k'o lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le. 27 nyi htaˇ g'a tuˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o hk'e, 28 nyi teˇ nyi law k'o, awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve 8 leh 9 le. Hk'e k'o 8 leh 9 k'o awˬ leh meuˇ teˇ nyi g'a ve law. Oˇ hk'e ceh tawˇ taꞈ. Nawˬ ve บัตรประชาชน chi awˬ hk'e บัตรคนจน maˇ heˆ k'o hk'e บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ le. Hk'e k'o บัตรประชาชน a yehˇ caˉ daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ moˍ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ moˍ chi awˬ hk'e หมายเลข 13 หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ธนาคาร caˉ daꞈ oˬ ve le, พร้อมเพย์ caˉ daꞈ oˬ ve. หมายเลขโทรศัพท์ maˇ heˆ law mehˍ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve le. A teˇ hkui maˇ heˆ heˆ ca k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'ai k'o le, nawˬ ve หมายเลขโทรศัพท์ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ หมายเลขบัญชีธนาคาร nawˬ ve บัตรประชาชน le, ca k'awꞈ caˉ e k'oˆ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e k'oˆ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la k'o taˇ kuiˇ taˇ kuiˇ kaꞈ te loꞈ la ve mehˍ le. Nyi hk'aˇ maˇ suh ve pa taw naˉ. Hk'e te leh le, tawˇ pa te leh 25 nyi taˍ leh 26 nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui พร้อมเพย์ maˇ caˉ leh hpu maˇ loꞈ la ve law k'o le, teˇ pawˆ teˇ pawˆ le, ciˍ yaˇ ve teˇ moˍ aꞈ k'awꞈ keu laˇ heꞈ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ hk'aˇ 10 ha pa, 11 ha pa leh 12 ha pa htaˇ ceˇ le, 22 nyi 10 ha pa htaˇ teˇ pawˆ ciˍ yaˇ ve teˇ moˍ aꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 11 ha pa kaꞈ 22 nyi htaˇ ceˇ, peuˬ aˉ leh 12 ha pa 22 nyi shehˆ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ heꞈ ceˇ. Ciˍ yaˇ ve teˇ moˍ aꞈ 1 ha pa ve aꞈ 22 nyi ve aꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve nawˬ haˉ g'a k'awꞈ caˉ daꞈ e tuˬ ve ธนาคาร le. Nawˬ hui leh awˬ PromptPay maˇ caˉ piˇ leh shu hpu keu laˇ maˇ g'a k'o naˉ le. Hk'e k'o haˉ g'a te ve le, awˬ lawˉ pun teˇ pfuhˆ g'a ve lehˬ daꞈ le, shaˍ ca hk'a bawˬ le. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'a ve chi maˇ g'a maˇ g'a naˍ ve ngaˬ dawˇ hkiˆ chehˇ ve oˇ teˇ maˬ le. Aˬ mvuhˇ leh hpu peuˬ k'oˆ laˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve maˇ suh k'ai tuˬ ve naˉ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ le ngaˬ hui nawˬ ve หมายเลขบัญชีธนาคาร yuˬ leh nawˬ ve บัตรประชาชน yuˬ leh haˉ g'uiˇ k'ai le. Nawˬ hui maˇ te puiˉ ve awˬ teˇ moˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ leh nawˬ caˉ daꞈ awˬ maˇ caˉ daꞈ ve nawˬ PromptPay caˉ maˇ caˉ ve nawˬ shiˍ gaˇ law k'o, yaˇ nehˬ jehˇ k'ai leh awˬ hk'e ธนาคาร aˬ ma kaꞈ hpehꞈ aw le. PromptPay cheˆ a nyi k'oˆ piˇ le. Hpu baꞈ oˇ a nyi k'oˆ piˇ le. Tawˇ pa haˉ law k'o awˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te le k'o, oˇ โอนเงิน teˇ hk'aˇ g'a loꞈ e mehˍ le. โอนเงิน loꞈ e law k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hawˉ nyi nyi le PromptPay te ve g'a loꞈ e ve. PromptPay le, PromptPay oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve บัตรประจำตัวประชาชน teˇ chi shehˆ mehˆ ve keu piˇ a nyi ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o ธนาคาร ve สมุดบัญชี keu ve law. Maˇ heˆ mehˍ, ธนาคาร oˇ ve maˇ heˆ le. Maˇ heˆ mehˍ le. Suh hk'e nawˬ caˉ maˇ caˉ ve cheˆ nyi gaˇ law k'o nawˬ ve บัตรประชาชน g'a yehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve law le. G'a keu ve le. Le chi teˇ law na g'a oˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ le, maˇ na g'a naˍ, na g'a naˍ maˇ shawˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw ngaˬ g'a hk'a caweh k'oˆ jaˇ leh, nawˬ kaꞈ na g'a la oˬ laˇ. Ngaˬ na g'a oˬ teˇ pawˆ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn k'awꞈ peuˬ aˉ law k'o le, chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la chehˇ ve shaˍ ca hk'a bawˬ. Oˇ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve teˇ moˍ hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ le ceˇ. Hk'aˬ htaˆ g'a ceˇ le, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ na shaˍ chi kaꞈ. Chi ve lehˬ le, neˇ hui ลงทะเบียน peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui 32 laˬ g'aˇ cawˬ law ceˇ. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve naˉ, 32 laˬ g'aˇ cawˬ law ceˇ. Hk'e te leh peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, chi teˇ ha pa 22 nyi awˬ hk'aw lo le, nawˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve chi le g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ le tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. G'a ve law k'o le, ka naˉ meh le naˍ baꞈ ngaˇ teˇ hk'aˇ nawˉ e ve chehˇ a la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a ve law k'o naˍ baꞈ awˇ a nawˉ e hkaˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le, chi teˇ hkui le ngaˬ hui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve hk'aw mvuh biˇ awˬ k'o shaˍ ca hk'a bawˬ, naˍ baꞈ shehˆ a nawˉ e k'aˇ ve naˉ, naˍ baꞈ shehˆ a chehˇ a laˇ chi teˇ moˍ k'o nawˬ ลงทะเบียน ve biˇ lawˬ ve, yawˇ hk'e te laˬ ve nawˉ nawˉ lehˬ taˆ la ve. Hk'e k'o le, nawˬ ve leh shehˆ hkaˇ ve law k'o biˇ lawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ 22 nyi htaˇ law k'o g'a maˇ g'a ve shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ kaꞈ tzuhˆ ve ceˇ. K'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, บัตรคนจน cawˬ ve บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ kaꞈ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la ve maˇ jaˇ law ceˇ. Hk'e te leh le, hk'e te leh yawˇ hui g'a k'awꞈ hk'aˆ ve naˉ, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ leuˆ ve naˉ. Hk'e k'o บัตรคนจน leh le บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ a le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน g'a yuˬ baˬ heˆ ve. Teˇ hkui oˇ yawˇ g'a chehˇ g'a k'awꞈ yuˬ baˬ sheˍ k'o hk'e te hk'e k'o, le hk'e k'o, teˇ g'aˇ tiˉ nyiˇ pawˆ maˇ g'a g'a tuˬ naˉ. Le nyiˇ hpawˇ maˇ g'a g'a tuˬ awˬ pon naˉ, chi teˇ hkui เจ้าหน้าที่ kanˉ hk'a caweh g'a te maˇ ve. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ บัตรคนจน cawˬ ve yaˇ nehˬ law k'o shaˍ ca hk'a bawˬ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve. Hk'e te leh le oˇ ve g'a k'awꞈ leuˆ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ chi k'awꞈ tzuhˆ ve ceˇ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ tehꞈ k'o yuˬ baˬ caˇ ne. Teˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ ceh tiˉ piˇ ve naˉ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, maˇ shiˍ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o lehˬ oˇ hk'e k'ai tuˬ ve le. Shu haˉ ลงทะเบียน la k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e teˇ maˬ kaꞈ maˇ shu g'aˇ hteꞈ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a la ve teˇ hpaˍ law k'o maˇ kiˬ maˇ maiˬ te chehˇ ve naˉ, shu haˉ te la haˉ keu la k'oˆ kaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te ve chaw kaꞈ, teˇ yanˇ k'o teˇ hkui tcuh sa taˇ kaꞈ hpehˇ tawˆ jaˇ leh k'oˆ shaˍ ca hk'a bawˬ. Maˇ heˆ heˆ kaꞈ k'oˆ maˍ jaˇ k'oˆ ma chi teˇ hkui Facebook hk'aw kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ k'awꞈ na nyi k'o, TikTok hk'aw kaꞈ law, yoˬ law, maˇ heˆ ve sa taˇ hpehˇ kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ k'oˆ keu a maˇ leh, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'aˬ ve teˇ maˬ le sa taˇ awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ hk'a lehˬ chaꞈ nyi sheˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ heˆ te k'ai law k'o, le g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ shu la naˉ le. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˍ leh hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Na lo yaꞈ puiˉ lehˬ na g'a jaˇ, ngaˬ kaꞈ na g'a oˬ. Hk'e te leh le, แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chi hk'aˬ htaˆ g'a ve awˬ chi teˇ hkui k'oˆ maˇ g'a sheˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ mehˍ le. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve ponˬ naˉ, teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ heˆ shaˍ ca hk'a bawˬ. Le chi k'o บัตรคนจน maˇ cawˬ a ve, hk'e te leh kaꞈ le บัตรคนพิการ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ a ve, le โทรศัพท์ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน maˇ puiˉ ve teˇ moˍ naˉ, chaw mawˇ teˇ moˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ na yaꞈ chehˇ ve, chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ k'o yawˇ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ dawˇ ve law. Le hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o yaˇ ehˉ hpu teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ laˇ htaˇ ba ga laˇ ve, g'a chehˇ a ve teˇ moˍ kaꞈ g'a tuˬ dawˇ ve law. Hk'e te leh maˇ ลงทะเบียน ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ law. Awˬ lawn k'o shu sa taˇ hpehˇ tawˆ a ve กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ shawˍ ve hk'e k'oˆ k'ai ve htaꞈ pa taw, le mvuhˇmiˬ yaˇ sa taˇ haꞈ yuˬ ve yaꞈ e ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le chaw mawˇ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ a ve, le baꞈ hk'aw piˇ kaꞈ maˇ cawˬ a ve, chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ kaꞈ baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve law k'o, maˇ ลงทะเบียน ve law k'o awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ le, le chi ve lehˬ le บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคาร awˬ g'a ca ลงทะเบียน ve le. Haꞈ heꞈ shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ piˇ heꞈ ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ 16 nyi 9 ha pa htaˇ taˍ k'oˆ a ve le ธนาคาร ธ.ก.ส. le ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคาร ธ.อ.ส. awˬ hk'aw lo hpaw laˇ k'oˆ a ve naˉ. Le caˇ daꞈ poˬ ve le a cuˇ yaꞈ hk'e te leh chi teˇ hkui k'awꞈ tzuhˆ ve ceˇ. Hk'a dehꞈ na mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ k'awꞈ tzuhˆ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o sa taˇ oˇ hk'e tawˆ a ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ paˇ ve yoˬ. 16 nyi awˬ hk'aw lo taˍ ve ceˇ k'oˆ leh naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง awˬ hk'aw lo sa taˇ k'awꞈ piˇ a laˇ ve tzuhˆ a haˍ ceˇ. Le a maˇ te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui yawˇ hui gu maˇ peuˬ heꞈ ceˇ kanˉ te paˍ. Nawˬ maˇ cha lo nehˬ hk'e, ngaˬ maˇ cha. Teˇ hkui nawˬ teˇ hkui teˇ hkawˇ k'oˆ a yoˬ. Ngaˬ maˇ cha shu sa taˇ piˇ laˇ ve, รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a suhˍ hto laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ sa taˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw saꞈ caˬ hkaˇ bon baꞈ yuˬ leh ธนาคารออมสิน awˬ k'ai leh le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต ca ลงทะเบียน la ve k'oˆ leh le k'ai ve law. Le teˇ pawˆ ธนาคาร awˬ gaˬ leh ngaˬ geh k'awꞈ te k'awꞈ la naˉ. Saꞈ maˇ na hkaˇ bon, ธนาคาร k'oˆ leh shu maˇ hpaw heꞈ ceˇ k'oˆ leh ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ la ve naˉ. Le ngaˬ k'oˆ piˇ ve nawˬ sa taˇ maˇ na ve law k'oˆ ve shu tzuhˆ oˬ k'oˆ chehˇ ve. Le hk'e k'o baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ, baꞈ hk'aw piˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw naˍ maˇ suhˍ. Le chaw baꞈ yuˬ leh ธนาคาร awˬ g'a ca ลงทะเบียน ve naˉ. Hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw naˍ maˇ suhˍ, maˇ heˆ leh maˇ hpaw naˍ maˇ suhˍ le k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. Hk'e k'o sa taˇ g'a law na ve naˉ le. A cuˇ yaꞈ leh sa taˇ piˇ a laˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haˆ hto laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw pa haˉ teˇ maˬ cawˬ ve saꞈ caˬ hkaˇ bon. Peuˬ laˇ htaˇ baꞈ hk'aw co awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ maˇ ลงทะเบียน ve chaw cawˬ ve law k'oˆ ma. A ma te le k'oˆ k'o yawˇ hui sa taˇ haꞈ g'a haꞈ ve yaꞈ e ve naˉ. Le baꞈ hk'aw co cawˬ k'o maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ loˍ ceˇ k'oˆ leh maˇ ca ลงทะเบียน ve. Maˇ heˆ maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ hk'a dehꞈ k'oˆ chehˇ a ve le chi ve awˬ lawn kaꞈ le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o maˇ ca ลงทะเบียน leh teˇ pfuhˆ awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a ve nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ maˇ k'awꞈ g'a ve naˉ. Le laiˉ g'a yoˬ le. Le chi hk'e pa haˉ cawˬ ve le sa taˇ maˇ na cehˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o naˉ le baꞈ hk'aw co maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na heꞈ mehˍ. Le hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw naˍ maˇ suhˍ, baꞈ ka leh ธนาคาร awˬ g'a ca ลงทะเบียน tuˬ ve. Oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e nawˬ hui sa taˇ law na ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui k'oˆ maˇ g'a heꞈ k'oˆ k'o hk'e, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ maˇ g'a ve pa taw leh awˬ hk'e, maˇ ลงทะเบียน leh maˇ g'a pa taw hk'e k'o sa taˇ tawˆ la ve g'a k'awꞈ na ve naˉ le. Hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw laˇ tuˬ ve oˇ ve chi teˇ maˬ k'awꞈ law na le k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve hk'a lehˬ law na. Na ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ maˇ ce aˉ taˍ. Maˇ awˬ ve yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve รายการ na ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le maˇ awˬ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a biˇ hk'a biˇ g'a chehˇ aw. Le maˇ heˆ taw k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na piˇ a nyi. Oˇ hk'e k'o lehˬ, รายการ chi teˇ maˬ chi jehˇ maˇ hpehꞈ taˍ sheˍ law. Hk'a dehꞈ g'a te k'ai cawˇ sheˍ law le. A ma te le k'oˆ k'o awˬ bon g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ paoˇ laˇ ve htaꞈ pa taw ca te leh g'a caˇ oˬ k'oˆ laˇ ve, awˬ paˇ awˬ chehˇ a law k'o kaꞈ le teˇ ha pa ve shehˆ ha mawˇ pa g'a kaꞈ nawˬ kaꞈ teˇ ha pa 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 caˍ laˇ yoˬ k'oˆ laˇ ve. Le awˬ hkawˇ te g'a kaˇ kaꞈ g'a caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'oˆ laˇ ve le, nawˬ k'oˆ laˇ leh yawˇ hui ca te leh g'a caˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh g'a caˇ law k'o awˬ paˇ awˬ chehˇ a law k'o lehˬ teˇ ha pa pa awˬ pon nawˬ mawˇ pa caˍ laˇ gaˇ ve kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e ceh dawˇ peuˬ a laˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Le hk'e k'o, le แอป ทางรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ลงทะเบียน sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ le sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le. Awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ hpaw na le chi teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a shu aˉ maˇ g'a ce aˉ tuˬ naˉ. Nawˬ meh Teˇ haˉ le k'o hk'aˬ nyi le jehˇ le. Poˬ htawˇ k'awˇ naˍ riˍ kaꞈ hkawehˇ law yaꞈ puiˉ aˉ nawˬ laˬ le. Ngaˬ laˬ caˇ law nyi le. Hk'e te leh oˇ mawˇ piˇ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ loˬ shaˍ chi hk'a bon naˍ riˍ kaꞈ maˇ nyi nawˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la ve awˬ lawn maˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ na laˇ ve le teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ naˉ shaˍ chi hk'a bon ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh, choˬ kaꞈ mui a leh teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ na g'a piˇ dawˇ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve naˉ. Daꞈ ve yoˬ le. Maˇ te leh k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi k'awꞈ maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e, a shu yaꞈ mehˆ k'o laˇ htaˇ ba hpawˇ ve sa taˇ piˇ laˇ ve yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ jeh k'awꞈ yuˬ veu laˇ ve le. Hk'e k'o na g'a tuˬ awˬ pon naˉ. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le loꞈ la g'a na chehˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon g'a ve yoˬ. Awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh, รายการ chi teˇ maˬ teˇ poˇ pawehˇ k'o jehˇ g'a jehˇ gaˇ ve hk'e kaꞈ hui jaˇ laˇ k'o le. Aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu te le, internet hpu aˬ miˍ iˉ kaˆ hpu maˇ heˆ le. Aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu kaꞈ peuˬ ve yoˬ le. Aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu kaꞈ chi hk'e laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ internet hpu k'oˆ maˇ heˆ jaˇ ve. Teˇ ha pa le le ve ca shawˍ nyi k'o hk'e teˇ nyi hiˉ hpaˇ hk'e k'ai law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui gaˬ leh Facebook hpawˇ chi awˬ hk'e hpu maˇ peꞈ laˇ law ma. Ponˬ laˬ htaˇ k'o chi hk'e ไลฟ์สด te kaꞈ ciˉ ciˉ g'a chehˇ ve le. Teˇ pa nyi shehˆ iˉ g'a ciˉ hkui maˇ peꞈ laˇ law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpu gaˬ ga la ga laˇ gaˇ law k'o kaꞈ, ga laˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hpaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui a yiˇ uiˍ jaˇ ve oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ a yiˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ponˬ laˬ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo le sa taˇ paoˉ piˇ ka piˇ a leh, hui saˍ hk'aˆ lo le ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ, iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htoꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ iˉ baˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ a tehꞈ k'oˆ leh paoˉ piˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'a taˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ miˍ aˉ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi a sheh teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ taˇ loꞈ la chehˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui taˇ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le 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 nawˬ hui ve slip a ciˉ k'awꞈ feu laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ law k'o hk'e, ngaˬ hui kaꞈ caˇ laˇ g'a te laˇ cawˇ, nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ cawˇ le. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ loꞈ la ve chi hk'e le ve teˇ g'aˇ hk'e k'o hk'e aˬ miˍ teˇ hkui nawˬ hui taˇ laˇ ve chaw yuˬ ve leh ngaˬ hui kaꞈ nawˬ le shu tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ pon mehˍ mehˍ le chi awˬ hk'e, ngaˬ g'a tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o hk'e, nuˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e a sheh nawˬ kaꞈ paˇ awˬ 19 nyi htaˇ yoˬ mehˍ le. 19 nyi shaˍ g'uˇ suhˍ tiˉ k'o gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ nyi gaˬ na maˇ shiˍ hk'e k'o, shaˍ g'uˇ suhˍ nuˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a taˇ laˇ ve chaw maˇ oˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e k'oˆ daꞈ caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ daꞈ piˇ leh g'a taˇ laˇ ve hk'e k'o, laˬ tuˬ ve awˬ moˍ chi shehˆ moˍ hk'e cawˬ ve yoˬ le. Teˇ maˬ k'o yawˇ kanˉ te kuiˬ ve สวท mawˇ g'a taˇ laˇ ve kaꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve law k'o le awˬ viˉ ma พี่เก่ง k'oˆ ve le yawˇ caˉ daꞈ laˇ ve naˉ hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ aˉ boˆ kaꞈ teˇ kawˍ lonˉ le hk'aˬ nyi chi k'oˆ na, aˉ boˆ kaꞈ teˇ ta hk'e cawˬ ve hk'aˬ nyi hk'oˆ tiˉ k'o maˇ shiˍ. Hkuiˉ nuˆ kaꞈ, hkuiˉ nuˆ awˬ suhˉ sehˉ kaꞈ teˇ htuˉ peuˬ le hkuiˉ nuˆ tehˆ oˇ hk'e ve naˉ tcuhˉ tuˬ ve hk'e k'o, shawˉ awˬ lawn k'o kaꞈ le เทศบาลหางดง le mawˇ teˇ kaˇ ca g'awˬ k'oˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ g'awˬ chehˇ laˇ leh hk'e k'o anˇ htaˇ oˇ liꞈ hiˉ yehˬ จิตภักดี tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hui taˇ laˇ ve kaꞈ, oˇ awˬ สจ mehˆ hawˉ shawˉ hpawˇ ve awˬ nyi paˍ le สรัม yawˇ caˉ daꞈ laˇ ve. สจ yawˇ caˉ daꞈ laˇ ve. Hk'e k'o oˇ ve kaꞈ ngaˬ kaꞈ anˇ teˇ kaˇ g'awˬ laˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi chi ngaˬ hui a pi le, a pi na htawˇ yaꞈ nyi leuˆ tcuh ve daꞈ daꞈ ve hk'a peu-eˬ daꞈ daꞈ ve ceh leuˆ k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o, tuˇ baꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o tsuhˇ teh kaꞈ mawˬ law le. Hk'e k'o hk'e mawˇ yehˇ hkui chi teˇ hpaˍ naˉ hk'e k'o hk'e hpu g'a law k'o ngaˬ hui hpu yuˬ laˇ leh awˬ hk'e hpu to piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e hpu to law k'o hk'e yehˬ gu chehˇ g'a ve maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui yuˬ k'ai piˇ ve chi awˬ hk'e yawˇ caˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Teˇ ceuˬ dawˇ meuꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ pa taw leh hk'e hpu cawˬ law k'o hpu yuˬ leh piˇ kaꞈ daꞈ dawˇ leh oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui caˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'aw taˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. A sheh k'awꞈ taˇ loꞈ laˇ ve chaw maˇ g'a g'aw laˇ heˆ le, maˇ g'a yuˬ taˆ taˇ leh, shawˉ pawˍ naꞈ awˬ hk'aw lo le Facebook hpawˇ teˇ pawˆ a mehˉ kaꞈ teˇ hkui ngaˬ nyi รายการ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ yuˬ taˆ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu taˇ gaˬ la ve teˇ moˍ k'aw lawˉ g'a laˇ shaˍ mehˍ le. Caˇ laˇ 12 g'aˇ hk'e gaˬ la law mehˍ le. 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve โครงการ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e saˍ laꞈ ma ehˉ miˬ leh awˬ chawˇ ceˇ mehˍ le. hui taˍ hpawˇ lo chehˇ ve, caˇ laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ tuˬ lo neh, 2540 baꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, shiˍ laˆ teˇ yehˬ ceˇ mehˍ, shiˍ laˆ teˇ yehˬ k'a 500 baꞈ taˇ laˇ ve. Hk'e k'o, hk'e, hui yaˇ sai ve ceˇ cawˬ yaˇ ceˇ mehˍ le. คริสตจักรแห่งความรัก ห้วยย่าไซ nuˇ kaꞈ ve yoˬ. 800 baꞈ. Hk'e te leh awˬ hk'e, saˍ lonˉ วิทยวัฒน์ le, saˍ lonˉ วิทยวัฒน์ taˍ nawˬ ve le. Taˍ nawˬ ve kaꞈ 2000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve law mehˍ le. Yawˇ ve yehˬ k'a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, พิมพิสา ทรัพย์ประดับ k'oˆ ve le, oˇ ve kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve law. สุพรรณพร kaꞈ 500 baꞈ le. วิระ วรีวัน จะโบ kaꞈ 500 baꞈ. หนูฟาง วิชุตา kaꞈ 3000 baꞈ. ครอบครัวจินดา ปอคำแสน le, caˇ baꞈ taˍ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ 2000 baꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, ดาริน kaꞈ 500 baꞈ le. Caꞈ uiˍ caꞈ haˍ le yehˬ k'a kaꞈ 500 baꞈ le. วราพร แสงเป็น kaꞈ 500 baꞈ le. Hk'e te leh, a sheh teˇ hkui k'awꞈ taˇ loꞈ la ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ le. Hk'e k'o hk'e, meh maˇ g'a g'awˆ sheˍ htaꞈ pa taw le, 800 baꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la taˍ ve yoˬ. 500 baꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la mawˬ. Hk'e te leh, a sheh 100 kaꞈ teˇ g'aˇ taˇ loꞈ la mawˬ. I ve maˇ ve, i ve maˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o hk'e, maˇ ve i ve aꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui leh nyi ma pfuhˇ leh shu htaꞈ taˇ piˇ gaˇ ve le. I ve chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ i ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi awˬ hk'e maˇ ve kaꞈ i ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˉ le, chaw ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cuˇ caˇ leh, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ga daꞈ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ ga daꞈ gaˇ ve law k'o, le chi teˇ hkui หมายเลขบัญชีพร้อมเพย์ naˉ le, chaw โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ mehˍ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi ve htaꞈ le nawˬ hui พร้อมเพย์ te leh oˇ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi ve aꞈ te loꞈ la leh, ngaˬ ve สมเด็จ mehˍ mehˍ le สมเด็จ hk'e k'o, nawˬ hui พร้อมเพย์ leh oˇ gaˇ law k'o chi ve awˬ hk'aw te oˇ loꞈ laˇ. Hk'e te leh hk'e, awˬ bon te leh awˬ hk'e, awˬ bon te leh awˬ hk'e nawˬ สลิป kaꞈ ciˉ k'awꞈ feu laˇ sheˍ le. Hk'e k'o, a ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ maˬ law k'o caˇ laˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e, nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ cawˇ ve le, hpu hk'aˬ ma g'a ve hk'aˬ hk'e te piˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'e, Facebook hpawˇ teˇ k'o, Facebook leh YouTube hpawˇ lo teˇ k'o teˇ pawˆ nawˬ hui k'awꞈ mawˬ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh, saˍ caˬ hkaˇ bon, Laˇ huˍ yaˇ pa haˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve ceˇ. Baˬ a saꞈ poˍ law ceˇ maˇ nyi puiˉ leh, hk'e te leh awˬ mawˇ kaꞈ pa caˇ maˇ g'a ceˇ chi teˇ ha pa. Baˬ a saꞈ poˍ ve awˬ teˇ chi meh awˬ shawˉ ha g'uiˇ k'ai le, ha ca htawꞈ e le, a hpuiˇ le, a hpuiˇ awˬ k'ai, a hpuiˇ awˬ k'ai leh ha ca g'uiˇ htawꞈ e, ha ca g'uiˇ htawꞈ leh teˇ pawˆ tiˉ พร้อมเพย์ kaꞈ ca caˉ taˉ loˬ le. Maˇ heˆ law k'o, baˬ pa ca chaw a saꞈ peu-eˬ kaꞈ hpu maˇ loꞈ la ceˇ mehˍ. Baˬ hk'oˆ piˇ kaꞈ a saꞈ peu-eˬ kaꞈ maˇ loꞈ la ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ laˇ bon hk'aw maˇ chehˇ ve saˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o, a yiˇ uiˍ jaˇ le haˉ nyi a nyi le. Nawˬ ve baˬ pa ca chaw chaw teˇ pawˆ htawꞈ ve ngaˇ hk'awꞈ ceh a saꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ paˉ k'awꞈ cawˬ ve chaw mawˇ taˍ lawꞈ chiˆ te a ve meh g'a k'awꞈ htawꞈ e cawˇ heˍ laˇ ceˇ. Nawˬ ngaˇ hk'awꞈ g'a taˇ k'oˆ ve k'o, taˍ lawꞈ chiˆ teˇ moˍ law k'o, maˇ k'ai tuˬ loˍ le. Oˇ ve law k'o, nawˬ a saꞈ teˇ co-e awˬ hk'aw lo yehˇ hpehꞈ ve. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ hpaˍ law k'o taˍ lawꞈ chiˆ g'a ve. Mawˇ jaˇ-oˬ leh shu maˇ te laˇ-oˬ teˇ hkui teˇ hkui. Teˇ hpaˍ k'o hk'e g'a, oˇ hk'e g'a ve law k'o, taˇ k'ai jaw loˬ le g'a ve le hk'aˬ htaˆ kaꞈ le. Hk'o piˇ kaꞈ chaw teˇ pawˆ g'a ve chaw le, taˍ lawꞈ chiˆ maˇ g'a ve teˇ moˍ hiˉ hk'awꞈ ceh g'a ve law saˍ caˬ hkaˇ bon. Hiˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ caˇ e ve law. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haˉ chehˇ a nyi le. Nawˬ ve baˬ hk'o co, baˬ pa ca chaw maˇ k'oˆ, baˬ hk'o piˇ kaꞈ le haˉ chehˇ a nyi mehˍ le. A saꞈ peuˬ maˇ peuˬ ve kaꞈ, chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ. Aˬ teˇ hkui baˬ a saꞈ peuˬ k'o hpu maˇ loꞈ la mehˍ le. Yoˬ mehˍ le, aˬ teˇ hkui g'a caˇ cawˇ maˇ k'awꞈ g'a caˇ la. Chi htaꞈ pa taw, chi awˬ yanˇ cawˬ e htaˇ 25 nyi g'uˇ suhˍ nawˬ hui haˉ te loˬ mehˍ le, haˉ te loˬ. A ma te le k'o, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, 25 nyi k'o hk'e awˉ lawˉ teˇ moˍ g'a cawˇ ve leh le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le leuˉ leh kaꞈ, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ leh hawˬ ve le, hawˬ leh hawˬ tuˬ ve mehˆ g'uiˬ kaꞈ maˇ cawˬ law ceˇ hawˬ jaˇ leh le. Hk'e k'o le, a shu kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ maˇ g'a hpfuhˇ jaw law k'o, maˇ g'a hkanˍ caˇ jaw law k'o le, hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma naˬ ve nyi ma luˬ ve chi le neˇ hui na maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ law k'o hk'e luˬ ve sheˆ ve le, haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a luˬ g'a sheˆ ve naˉ hk'e k'o, hk'e oˇ ve teˇ g'uiˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Laˬ gaˇ ve le awˬ tehˬ tehˬ k'o, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ laˬ gaˇ jaˇ le nawˬ hui jaˇ. Laˬ gaˇ jaˇ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'a geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ moˍ k'oˆ la te la ngaˬ hui kaꞈ laˬ gaˇ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hui jaˇ kaꞈ laˬ maˇ gaˬ lawˬ le. Shu kaꞈ taˇ laˬ taˇ k'ai k'oˆ laˇ ve pa taw, hk'e k'o laˬ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui tiˉ k'o laˬ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e awˬ yanˇ g'a law k'o 19 nyi htaˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui hkui ca taˉ la tuˬ yoˬ le. Nawˬ dawˇ lehˬ hpawˇ kaꞈ le hk'e k'o, luˬ ve sheˆ ve g'a ve chi awˬ hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ ve sheˆ ve g'a ve kaꞈ cawˬ, maˇ heˆ leh awˬ hk'e mawˇ jeˬ hpawˇ luˬ ve sheˆ ve g'a ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a kaꞈ caˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ paˇ lo ngaˬ hui kaꞈ chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aˬ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e yonˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ luˬ k'ai seˆ k'ai peuˬ kaꞈ le neˇ hui lehˬ a shaꞈ cawˬ heꞈ ve law k'o le k'awꞈ ca g'a la puiˉ a le taˇ dawˇ haˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ cawˬ ve le. Nawˬ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˇ ehˉ faˆ ehˉ teˇ hpaˍ nyi le yawˇ hui heh ngeuˇ meuˬ a ve awˬ ti maˇ cawˬ, caˬ tcuhˉ yehˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi pun teˇ nyi yawˇ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve, suhˆ cehˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˇ ehˉ le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ teˇ nyi pun teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve chaw yaˇ lehˬ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ le. Haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aˇ gu a laˇ tuˬ yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve biˬ ve lawˇ ve caˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui hkanˍ leh awˬ ponˬ g'a k'ai ve law k'o le, ha lehˬ tuˬ ve le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ ceˇ saꞈ tcuh hkaˇ bon le. Hk'e k'o nyi ma luˬ leh tuꞈ ve hkanˍ ve le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le nyi ma awˬ g'aˇ taˇ i le. Le teˇ pawˆ pawˆ law k'o caˇ nyi lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hello. Le hk'e k'o hk'e, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma luˬ ve awˬ yanˇ k'o cawˬ ve yoˬ le. Nyi ma sha ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ le, nawˬ hui ve yehˬ k'a, nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh hk'e ga piˇ sheˍ. Dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ k'o kaꞈ le, hk'e k'o hk'e te tuˬ maˇ shiˍ le. Hk'e k'o hk'e, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'e k'o hk'e bon yaˇ shiˉ yaˇ law k'o hk'e bon hk'a dehꞈ dawˬ daꞈ le, bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ. Maˇ heˆ leh pehˇ tuˉ paˍ pehˇ tuˉ yaˇ law k'o kaꞈ nawˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e te piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Oˇ ve chaw yaˇ ve nyi ma g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui hpaˍ shaˍ hk'aˬ ve a kaꞈ naˉ le, maˇ k'oˆ maˇ taˍ tehˆ naˉ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui yonˍ ve hk'aˇ suh naˉ, neˇ hui nyi ma g'aˇ va g'a ve hpaˍ shaˍ htaꞈ yonˍ ve hk'aˇ suh naˉ le, bon te k'o bon hk'a dehꞈ te ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, taˇ tawˍ daꞈ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui hpaˍ shaˍ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ neˉ maˇ tawˍ laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a na g'a daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ โทรศัพท์ haꞈ pehˇ laiˉ g'aˇ hpu baˬ oˇ laˇ k'oˆ chehˇ law le haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ. Hello. Kaˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ma chi baˆ ve หมายเลข leh chi ธ.ก.ส. ve หมายเลข maˇ toˇ daꞈ ve k'oˆ ma, baˆ hk'aw k'o 13 mehˆ, บัญชี k'o 12. Nawˬ บัญชี k'oˆ maˇ heˆ nawˬ oˇ ve hpawˇ hpe caˉ ve chi chi teˇ hkui nawˬ baˆ oˇ ve บัตรประชาชน te g'a caˉ ve ceˇ. Nawˬ ve บัตรประชาชน yuˬ leh g'a caˉ ve ceˇ mehˍ le. หมายเลขโทรศัพท์ maˇ heˆ. Nawˬ ve บัตรประชาชน yuˬ leh awˬ hk'e nawˬ ve บัญชีธนาคาร g'a caˉ ve ceˇ mehˍ le. Hpehꞈ ve yoˬ, taˇ piˇ ve le. Hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ oˇ bon yehˬ taˇ piˇ a chi k'o le teˇ pawˆ teˇ. Eˬ, ngaˬ hpawˇ hpeꞈ naˍ baˬ mehˆ keu aˉ laˇ. Eˬ, hpawˇ hpeꞈ naˍ baˬ mehˆ keu aˉ laˇ. Eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ธนาคาร te awˬ k'o awˬ ponˬ ve yoˬ. ธนาคาร caˉ daꞈ k'o leh nawˬ ve บัตรประชาชน yuˬ k'ai leh nawˬ ve ธนาคาร ve บัญชี kaꞈ yuˬ k'ai k'o ธนาคาร k'oˆ piˇ k'o ponˬ ve le nawˬ oˇ ve hpawˇ hpeꞈ caˆ k'oˆ piˇ k'o lehˬ shu te laˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ nawˬ, oˇ hk'e kaꞈ nawˬ hk'a lehˬ nyi hk'aˇ tcuhˉ maˇ k'awꞈ suh law k'o hk'e, nawˬ hk'aˇ nawˬ cheˆ nyi kaꞈ hpehꞈ a suh, โอนเงิน teˇ hk'aˇ loꞈ e leh awˬ hk'e le พร้อมเพย์ teˇ hk'aˇ nyiˉ piˇ nyi leh hk'e te nawˬ ve บัตรประชาชน 17 mehˆ keu piˇ nyi ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ caˇ maˇ caˇ ve tehꞈ yawˇ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Eˬ, na g'a le. Eˬ, nawˬ ve, heˇ. Eˬ, chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a piˇ dawˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'oˆ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ kuiˬ a laˇ ve yoˬ mehˍ le. Eˬ, awˬ bon jaˇ. Eˬ, OK, OK. Eˬ, chi nawˬ แอปบัญชี แอปธนาคาร cawˬ k'o teˇ pawˆ teˇ cheˆ nyi g'a ve law le. Maˇ te puiˉ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceuˬ te nyi laˇ k'oˆ piˇ haꞈ. Chi le yawˇ hpawˇ hpeꞈ caˇ law k'o shaˍ ca hkaˉ bon. OK, OK. Teˇ hpaˍ law k'o le peuˬ laˇ htaˇ baꞈ hk'o co ลงทะเบียน htaˇ le พร้อมเพย์ caˇ awˬ k'o ธนาคารบัญชี kaꞈ teˇ pawˆ teˇ พร้อมเพย์ te awˬ k'oˆ leh ปั๊ม laˇ-oˬ ve law. Yoˬ, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ suhˉ htaˇ ca caˉ kaꞈ shu k'awꞈ ปั๊ม laˇ mawˬ shaˍ ca hkaˉ bon. พร้อมเพย์ cawˬ k'o yawˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o chi hk'e maˇ caˉ k'o ponˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ หมายเลข maˇ heˆ, chi baꞈ hk'o co teˇ moˍ chi บัตรประชาชน caˇ ve, cawˇ ve chi teˇ moˍ le. Hk'e te leh yawˇ chi teˇ pawˆ teˇ chi caˇ-oˬ ve law k'o le พร้อมเพย์ caˇ-oˬ ve teˇ pawˆ teˇ kuiˬ a laˇ ve law ปั๊ม laˇ ve naˉ. ธนาคาร k'ai teˇ moˍ le. Le chi k'o cawˇ jaˇ ve yoˬ, cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ awˬ yanˇ kaꞈ hk'a caweh yehˇ maˇ law le, a ma te le k'o hk'e te nyi k'ai naˉ. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ na g'a tuˬ ve hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Htaˇ ngaˬ kaꞈ hk'a lehˬ maˇ na g'a ve le. Yaꞈ puiˉ tuˬ na g'a-oˬ laˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ na g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e maˇ heˆ lo ba ce, oˇ ธนาคาร k'ai leh awˬ hk'e nawˬ hui shu aꞈ naꞈ oˇ te daꞈ maˇ puiˉ leh awˬ hk'e k'oˆ daꞈ miˬ maˇ shiˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ nyi a jehˬ โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le maˇ heˆ leh, awˬ paˇ awˬ hkui nyi nyi leh ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chehˇ a law k'o awˬ hk'e aꞈ naꞈ oˇ a ciˉ te laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e พร้อมเพย์ ca caˉ la ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga daꞈ k'ai miˬ le. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ hk'aˇ laˇ awˬ yanˇ maˇ ga daꞈ k'o ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chi maˇ heˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e laˇ awˬ yanˇ hk'aˇ laˇ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ ga daꞈ k'o a shu ca ga daꞈ tuˬ ve le le chi ceh tiˉ yuˬ mehˍ le. Ngaˬ hui dawˇ law ve lehˬ hk'e k'o le, 19 nyi maˇ shiˍ ve chaw law k'o le ga laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh teˇ pawˆ pawˆ k'o aˉ k'aꞈ yeˬ chehˇ kaꞈ g'a ga ve shaˍ ca hkaˉ bon. Teˇ pawˆ pawˆ k'o mawˬ k'o hk'aw awˬ nyiˇ keu chehˇ kaꞈ aˉ k'aꞈ yeˬ chehˇ mawˬ hkawˇ maˇ yeˇ tawˆ e k'o heˆ-oˬ. Teˇ maˇ laˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ awˬ caˇ chehˇ kaꞈ le, nuˇ k'o kaꞈ tehꞈ leh g'a k'oˆ piˇ ve g'a ga piˇ ve le. Le Laˇ huˍ yaˇ g'a caˇ piˇ dawˇ leh ngaˬ kaꞈ le awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh le ga laˇ g'a ve hk'e le ga laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ te g'a tehꞈ tehꞈ k'o haˆ hto laˇ le. Nawˬ hui kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a piˇ k'o naˉ. Chi teˇ hkui g'a ga te laˇ chehˇ ve yuˬ laˇ leh k'awꞈ maˍ daꞈ ve รายการ chi htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ yuˬ taˇ leh te g'a chehˇ ve chi ngaˬ kaꞈ nawˬ teˇ k'o lehˬ taˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ le maˇ heˆ law k'o. Chi yaˇ chi awˬ hk'e nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ leh ca te maˇ g'a mehˍ le, a ma te le k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Nyi ma chaw ceuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ taˇ leh te maˇ heˆ law k'o, kanˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e te haˍ jaˇ ve yoˬ le. A ma te le k'o nyi ma maˇ cawˬ k'o te maˇ g'a mehˍ le. โทรศัพท์ tcuhˉ haꞈ piˇ a shaˍ. Hello. ครับผม Ngaˬ เบอร์โทรศัพท์ k'oˆ laˇ le พร้อมเพย์ le. อะไรนะ อ๋อ ตอนนี้ผูกพร้อมเพย์หรือยัง Hello. พร้อมเพย์ นะ ต้องไปผูกพร้อมเพย์กับ ต้องเอาบัญชีธนาคาร แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปเนาะ แล้วก็เขาเวลาเขาจะโอนเงินเนี่ยโอนผ่านหมายเลข 13 หลักบัตรประชาชนอะ ต้องไปอย่างนั้นนะ ต้องไปที่ธนาคารเนาะ ไปธนาคารแล้วก็บอกว่ามาผูกพร้อมเพย์เนาะ Cawˇ jaˇ yoˬ. Hk'e te law สมเด็จ mehˍ laˇ. สมเด็จ meh ve yawˇ. ครับ ได้ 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 แต่ว่าไม่ว่าคุณจะมีพร้อมเพย์ที่ธนาคารไหนนะ แต่ว่าต้องไปผูกกับบัตรประชาชน 13 หลักนะฮะ หมายเลขบัตรประชาชนเนาะ OK, awˬ bon jaˇ mehˍ. บัตรประชาชนมันมีอยู่ 13 หมายเลขเนาะ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยมี 13 เลข ให้เราเนี่ย อันนั้นลองใส่เข้าไปดูได้นะ ต้องไปผูก ไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์นะ ที่พวกเราใช้ทั่วไปเนี่ยคือหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย เขาต้องผูกด้วยหมายเลข 13 หลักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ายังไม่ผูกก็ต้องไปผูกตัวนี้เนาะ ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ ครับ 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 ต้องรีบไปนะ ต้องรีบไปเลย ภายในวันที่ 25 เนี่ย Awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ ceh nyi mehˍ laˇ, teˇ mehˆ ceh. บอกว่ามาผูกพร้อมเพย์เนาะ เพื่อที่จะรับเงินเนาะ เงินดิจิตอลเนี่ย เขาก็จะปั๊ม ดูตัวอย่างแล้วเขารู้สึกว่าจะผูกพร้อมเพย์ให้เลย ปั๊มให้ด้วยเนาะ ของออมสินเนี่ยเขาไปเห็นเขาปั๊มอยู่ ครับ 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 ออมสิน teˇ g'uiˬ k'o ปั๊ม piˇ ve law le. OK le, laiˉ g'aˇ kaꞈ caˇ daꞈ, maˇ na g'a daꞈ leh k'awꞈ na daꞈ ve. Yawˇ kaꞈ yawˇ na chehˇ ve le. Le, hk'e k'o, le hk'e k'o chi Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ ve le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ nyi ma Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ leh le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o chi teˇ hkui hk'e teˇ yanˇ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ-a. Hk'aˬ hk'e le. Suh g'a tuˬ teˇ moˍ hk'aˬ teˇ moˍ, aˬ ma baꞈ g'a ve awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ. Heh nawˬ k'awꞈ k'oˆ loˬ teˇ pawˆ leh. Na g'a jaˇ hehˉ dawˇ kaꞈ. Ha k'oˆ k'oˆ ma, ha k'awꞈ k'oˆ piˇ-a nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ yaˇ. Hk'e k'o le, 25 nyi k'awˇ ha pa htaˇ loꞈ la ve teˇ moˍ chi le, บัตรคนพิการ cawˬ ve nyiˇ laˬ teˇ sehˉ g'aˇ le. Hk'e te leh, บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le, ศูนย์ le, teˇ hpaˍ le awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ. Aˬ ma teˇ moˍ le chi, aˬ ma, บัตรคนจน บัตรคนจน g'a ve teˇ moˍ ceh mehˍ le chaw le, บัตรคนจน สวัสดิการแห่งรัฐ Le awˬ leh meuˇ บัตรประชาชน naˍ baꞈ mehˆ ศูนย์ te a ve teˇ mehˆ law k'o le, 25 nyi htaˇ loꞈ la ve hk'e te leh, 26 nyi law k'o le, teˇ nyiˇ shehˆ, teˇ nyiˇ shehˆ teˇ moˍ loꞈ la ve le, 27 nyi k'o, 27 nyi htaˇ law k'o le, บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ ngaˇ hkawꞈ suhˍ loꞈ la ve le. Hk'e te leh 30 nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o, บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ, hiˉ leh k'awˇ le awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ. Hk'e te leh, nawˬ hui พร้อมเพย์ maˇ caˉ taˇ leh le, hpfuhˆ oˇ keu laˇ maˇ g'a law k'o kaꞈ awˬ leh meuˇ shehˆ pawˆ k'awꞈ oˇ laˇ tuˬ heˆ law le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve taˇ law chehˇ. Chi awˬ yanˇ 25 nyi g'uˇ suhˍ พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ e le. บัตรคนจน g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 25 nyi g'uˇ suhˍ ธนาคาร lo k'ai leh nawˬ hui พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ e. Aˬ ma yuˬ k'ai cawˇ ve naˉ, สมุดบัญชี สมุดบัญชี teˇ maˬ leh บัตรประชาชน oˇ hk'e yuˬ mehˍ le. Maˬ g'a yuˬ k'ai ve le. Awˬ leh meuˇ k'oˆ laˇ mehˍ chaw. Hello. Huiˉ. Aˉ poꞈ ve k'aˇ maˇ k'awꞈ hui-oˬ hehˉ. Taˆ maˇ g'a taˍ law. Kaˇ nyiˇ hkeh teˇ g'aˇ leh nyiˇ hkeh g'uꞈ mawˇ g'awˬ tuˬ g'a awˬ lawn. Kaˇ yehˇ nyiˇ hkeh ceh, nyiˇ hkeh ceh leh. Hk'e te leh, gu teh gu teh haꞈ, aˬ teˇ hkui kaˆ yaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Suh peuˬ a laˇ k'o, kaˆ yaˇ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la k'o maˇ g'a deh chaw kaꞈ peh jaˇ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'e veuꞈ k'aˇ, oˇ ve veuꞈ k'aˇ law k'o, aˉ poꞈ ehˉ hk'e ve, oˇ hk'e ve haˍ taw dawˇ nehˉ hk'e le, awˬ suhˉ sehˇ ve le. Oˇ hk'e le ve k'o, loˍ ve k'o, awˬ hk'e awˬ suhˉ sehˇ meh law k'o, shu kaꞈ maˇ veuꞈ gaˇ leh le neˇ g'uiˬ awˬ k'o. Yoˬ naˉ. Oˇ hk'e ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui aˉ bon awˬ suhˉ teˇ g'uiˬ tuˉ k'o, teˇ poˆ teˇ kawˍ g'a-oˬ le. Aˉ bon awˬ suhˉ kaꞈ teˇ kawˍ g'a-oˬ. Hk'e k'o, hkuiˉ nu te leh kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o, chi hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ vuiˬ taˇ g'a dawˇ law k'o, shawˉ pawˍ g'a yuˬ laˇ mehˍ le. Aˉ poꞈ ehˉ, aˉ poꞈ, aˉ poꞈ ehˉ, ชุดชั้นใน le, ชุดชั้นใน, ชุดชั้นใน กางเกงใน, yaˇ miˇ ma ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ve le, yaˇ ehˉ chaw mawˇ ve kaꞈ vuiˬ taˇ laˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e, nawˬ hui leh awˬ hk'e ca vuiˬ taˇ laˇ kaꞈ maˇ taˇ law k'oˆ law k'o hk'e, PromptPay 0892656972 chi htaꞈ te keu a laˇ le. Hk'e k'o photo teˇ pawˆ tiˉ yuˬ leh yawˇ hk'aw veuꞈ piˇ le. Yawˇ hui piˇ a le pho le. Nyi nyi leh oˇ yehˬ paˆ jaˇ ve teˇ moˍ hk'e te shawˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Yehˬ paˆ jaˇ ve chaw teˇ moˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ teh, oˇ teˇ moˍ naˍ baꞈ teˇ teh tuˬ yoˬ. Teˇ chi maˇ heˆ a le. Nyi ma cawˬ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ oˬ naˉ le. Hk'e k'o, le ngaˬ hui maˇ kaꞈ jeˇ a yoˬ hehˉ le. Chi teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ le naˍ, teˇ ha oˇ loꞈ la law le yawˇ kaꞈ le. Le hk'e k'o chaw PromptPay yoˬ le chaw, saˍ laˍ caˬ hkaˉ bon ve PromptPay naˉ yawˇ ve chaw เบอร์โทรศัพท์ caˇ ve le chaw PromptPay yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ le. บัตรประชาชน g'a caˇ ve mehˍ le. Chi loꞈ la mehˍ le. Teˇ ha baꞈ oˇ loꞈ la ve นางสาว อาเม อาเลมะ le แซ่ยี le loꞈ la oˬ mehˍ le. Yawˇ a heˆ leh k'oˆ leh le yoˬ mehˍ le loꞈ la oˬ le สมเด็จ le พรนิมิตสกุล le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, saˍ laˍ caˬ hkaˉ bon hk'aw mehˉ kaꞈ maˇ g'aw yeˬ law nawˬ tcuhˉ g'a. Yaꞈ puiˉ chi awˬ yanˇ kaꞈ yehˇ mvuh jaˇ leh, a lo, ngaˬ hpehˇ yawˇ kaꞈ maˇ g'a hawˇ le, hpehˇ yawˇ heuˆ ve chaw kaꞈ le saˍ laˇ hpehꞈ mehˍ le. Hpehˇ yawˇ kaꞈ hawˇ chehˇ shiˍ ve mehˍ le. Le hawˇ tuˬ oˉ k'oˍ naˍ ve cawˬ daꞈ ve kaꞈ le, a lo, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'ai leh ngaˬ kaꞈ mawˇ hawˇ caˇ hkawˇ maˇ nawˇ. Mawˇ maˇ hawˇ caˇ k'o, awˬ suhˉ maˇ g'a caˇ la ve yoˬ. Le, hk'e k'o yaꞈ piˇ heˍ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ. 1000 baꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la law. A shu mehˍ teˇ k'o maˇ shiˍ sheˍ le. A meh teˇ hkui nawˇ ve chi saˍ laˍ hehˉ loꞈ htaiˇ liˇ paˍ htaˇ le, awˬ pi kaꞈ 1000 baꞈ oˇ laˇ k'oˆ laˇ hk'e te yawˇ suh teˇ suhˉ mawˬ daꞈ le. Hk'e te leh yawˇ ceˇ caˬ hk'aw kaꞈ 5000 baꞈ ve k'awꞈ taˇ laˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. A sheh htaˇ le, le hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o oˇ ve k'o bon yehˬ taˇ piˇ a le, bon yehˬ paˆ ve. Bon yehˬ taˇ piˇ laˇ maˇ heˆ leh chaw ga piˇ cawˇ nehˬ. Yawˇ bon yehˬ taˇ piˇ ceˇ. Bon yehˬ taˇ piˇ k'o yawˇ k'oˆ a ve hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ le. Bon yehˬ taˇ piˇ, bon yehˬ kaꞈ paˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon taˇ piˇ a naˉ. Bon yehˬ taˇ, bon yehˬ law k'o hk'e bon yehˬ kaꞈ maˇ kaꞈ cawˬ ve le. Oˇ g'a aˉ piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le hk'e ma teˇ yoˬ le saˍ caˬ hkaˉ bon a, 10 naˍ riˍ kaꞈ gaˬ law. Hk'aw mehˉ awˬ k'awꞈ g'a yaˇ maˇ cawˬ shawˉ naꞈ k'o teˇ naꞈ g'a k'awꞈ pawˆ tu e cawˇ law le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaˇ teˇ naꞈ g'a tu ve le, liꞈ hiˇ ve kaˇ hkaˉ baˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ sheh htaˇ YouTube paˇ awˬ kaꞈ le, a laˬ hk'e 1000 g'a hk'e taˆ la mawˬ le, 1000 900 g'a le hk'e te leh Facebook hpawˇ kaꞈ 1700 g'a taˆ la mawˬ le. Tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ nyi a chaw hk'e Facebook hpawˇ maˇ ไลฟ์สด gaˇ ve, tehꞈ tehꞈ k'o YouTube hpawˇ tiˉ ไลฟ์สด gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw nyi paˍ chi awˬ hk'e Facebook hpawˇ maˇ jaˇ le. Facebook hpawˇ chi awˬ hk'e awˬ bon maˇ k'awꞈ g'a law k'oˆ ma. Hk'e k'o awˬ bon maˇ g'a maˇ heˆ. Oˇ ve Hello, YouTube hpawˇ te leh chehˇ tawˆ la gaˇ k'o ngaˬ hui laˇ yaˇ nyi g'a naˍ maˇ nyi g'a naˍ oˇ ve teˇ maˬ dawˇ nyi chehˇ leh. Chi hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le naˍ? Na caˇ eˍ ceˇ nawˬ 1000 baꞈ. Awˬ sheh htaˇ awˬ chi uˉ keu laˇ yawˇ saˍ liˇ piˇ laˇ maˇ puiˉ ve. Na caˇ eˍ meh ve ceˇ, na caˇ eˍ 1000 baꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ eˍ. Oˇ, sheh teˇ hkui htaˇ oˇ loꞈ la ve 1000 baꞈ le naˍ le yoˬ laˇ. Na caˇ eˍ le, baˬ k'oꞈ e ve laˇ. OK le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. G'a piˇ le, g'a piˇ. Na chehˇ ve teˇ te laˇ mehˆ leh g'a, g'a te keu-oˬ laˇ. Te keu-oˬ laˇ. Ca te-oˬ laˇ k'oˆ chehˇ ve. OK, OK, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la law eˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ eˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Eˍ, Hello. Eˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ? Awˬ moˍ maˇ heˆ laˇ. Awˬ, nawˬ ve laˇ. Awˬ, ngaˬ k'o bon yehˬ ve dawˇ ve eˍ. Awˬ, yawˇ ve ceˇ. Awˬ mehˇ a le naˍ, awˬ mehˇ. Yeˬ laˬ miˇ ceˇ. Na lawˇ ceˇ yaw miˇ ma k'o, awˬ bon jaˇ e. Oˇ, chi hkawꞈ hpaˇ hpui laˇ hk'e te leh awˬ teˇ hpaˇ k'o, nawˬ naˍ maˇ keu tuˆ mehˍ laˇ. Awˬ bon jaˇ. Hk'e te leh, nyiˇ hpaˇ k'o bon yehˬ taˇ piˇ leh shehˆ hpaˇ k'o, a miˍ paˆ paˆ ve aꞈ keu piˇ le. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Yeˬ laˬ miˇ, saˍ laꞈ hehˉ lo awˬ pi ceˇ. Htaiˍ liꞈ kaˇ paˍ htaˇ lo, awˬ bon jaˇ mehˍ. Hkawꞈ hpaˇ ceˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Le, OK, ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ jehˇ a laˇ yoˬ mehˍ le. Shaˍ ca kaˇ hpawˇ jehˇ a laˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon le ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw awˬ pon hpu g'a ga taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ